Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, le taeao matagofie, le taeao o le aso Tofi, 7 Aperila 2022, ua faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu, susu i susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua, auauna le totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi le paia o aiga ma tama, o tama foi ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatu le Tootoo o Faleula le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani i lenei taeao. Faafeiloai faaaloalo atu foi i le Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo ma lana Masiofo, le maleifua mai i Samoa i lenei taeao fou, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, le Susuga i le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua. Malo le soifua maua i lenei taeao matagofie, aemaise le le faagaloina le tapuaiga a le ao sinasina a si o tatou atunuu i laoa ma maota, i le Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, aemaise foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Sinta, Tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, tama matua ia Savalio ma le faletua ia Peresitene, tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, malo lava le tapuai Ailini, pea foi le tina po o le taupou ia Miti Edwards, ia faapea foi le tina matua ia Matautu Matapula, ia malo lava le soifua manuia Matautu. Le tama matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, tina matua ia Telesia Sekolatika, malo le soifua, manuia Telesia. Faapea foi le Tama matua ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, le tama matua ia Faalavaau Taumaia ma le faletua ia Sovale, tama matua ia Paalii Teletago, tina matua ia Siiliua Vaasila, susuga i le faafeagaiga ia Tauleota, tama matua ia Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Trish Lemusu Esera ma le aiga alii, tama matua ia Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, le tama matua ia Manualii Asofa, Tauvaorivo Pitone, ia, viia le Atua i lenei taeao ia te oe le tama matua, Tauvao Esekia, aemaise foi le mafuta mai o Taatiti Moki Siota, mafuta mai Apia, Papaloloa i Vailima, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Asuelu, faapea foi Mati Malagaoma, Tausini ma le faletua ia Upu, tina matua ia Faamaluahii, Maria Akiau, ia, Malo lava le soifua i lenei taeao. Amitua Naisimati ma le faletua ia Kenese Toomata, Vaitovi Filemoni, Asomoa Pesamino, Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo, Sione Haitang, Motu Elia, Fatialofa Povi, Poloma Branch, Asolupe Pesamino, Pouono Tala, Ulalia Nupulusuleo, Sala Pesamino, Vui Nikola Uofo ma le aiga, Fafagu Leala Misa, Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, lau Susuga i le Aoao Maiava, ia faapea foi le faletua ia Upulasi Mauala, Paula Banks, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Lupe Lealofi. Ia, faatalofa i le agaga faaaloalo lau Susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, lau Afioga a Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, Eseta Afamasaga Olomanu, faapea foi le uso ia Malama Comments Malolagi Aiang Loau, faapea foi le tama matua e mafuta mai Manono ia Futi Ioane Mikaele ma le tina matua ia Palepa Mulipola, ia faapea foi le susuga ia Lefauaitu Misa Nanai Mafoe. Ia viia le Atua i lenei taeao, aemaise foi le mamalu o le atunuu e o lo o mafuta mai, ia ae o lo o maua foi outou suafa i le agaga faaaloalo, matou te faatalofa atu mo outou uma, aemaise foi ia i latou o lo o maua pea i le agaga o le loto palapala. Ia agalelei le Atua i lou aso lenei taeao ma lenei foi aso, maua se aso lelei. Aveese ia le loto eleelea e leai se mea e maua ai, ae ave lou ofo o lou aso mo le Alii. E se a faamanuia le Atua ia te oe i oka fefe e ke'i Kapilielu ma Aligelu o le lagi ua e sui faafuasei. Ia a o le ika fua isi uso a tagata, ia talofa e ua fai lava oe ma motumotu o le afi a Satani. Ia ae viia le Atua i lenei taeao fou. O le pese la lea e momoli atu ai foi le faatalofa i lenei taeao, ia ma tatou mafaufau faatasi ai i le alofa o le Atua mo tatou uma, tatou toe aulia mai foi i lenei taeao fou i Lona agalelei. Ia, liliu mai, ia, o le tatou malu taeao, ia, o lo o tapenaina lava e le Tapaau Faasisina, aua foi le tatou faatalofa atu i le Atua i lenei taeao fou. Thank you. 17 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na lagiina e le aufaipese a le sino o le filemu, e aufaipese lava o le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia, aua foi lau faafogafoga mai i lenei taeao fou. Tatou agai atu foi i le faamanatuina puapuaga o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, viia le Atua, faafetai foi i le tatou inisinia mo viiga o le Atua tatou i ai tonu i lenei vaitau ma lenei foi taimi o faamanatuina o puapuaga a le tatou Alii Faaola. Ia, e faatalofa i le agaga faaaloalo i le au tusitusi mai luga o upega tafailagi i le api o foliga, le SSIG Ola Fapi. Ia faafetai lava le faatalofa faaaloalo mai, faapea foi le uso, ia tauuso atu foi ia lau Afioga Fia Feagai Tuifaasisina, ia viia le Atua i lenei taeao fou, faapea foi ia Georgie Simi Tapusoa, ia viia le Atua, faafetai foi i lenei taeao fou, faafetai le faatalofa mai Georgie, ia manuia foi faiva ma tiute o lenei aso. Kuini, ia faafetai tele lava le faafeiloai mai, faapea foi le uso ia Filemon, ia Filemena Mulipola Mafuta mai i Niu Sila, viia le Atua Filomena. Lofi tulouna, talofa lava Toleafoa ma le tausala o le polokalame lenei taeao, manuia lava le faamalosi. Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga Ataatanoa, aemaise foi le inisinia ia Mike ma le mamalu o le au faalogologo faapea foi le au tusitusi. Ia faamanuia le Atua mo le polokalame mo lenei taeao. Ia, lea o le faatalofa lena e avatu i Nelson, Niu Sila. Oi, ia, fakai mamao foi i le mea e alaala ai ia Alofi tulouna. Ia faafetai tele le faatalofa faaaloalo mai Joe Lui. Ia viia le Atua, lea foi ua tatou toe feiloai. Aemaise foi ia Namulau'ulu Afoa, faafetai lava le faatalofa faaaloalo mai Namulau'ulu. Manuia foi lou aso. Moananuu, ia, Moananuu Toleafoa e ma mafuta mai oe i Alaska. Oh! Ia. Lona uiga la, o Moana la lea, o le tasi la lea faiga le reserve la ia aua e lakalaka Alaska o le mea lea a. Ioe. Angela Masoe, ia faafetai tele lava le faatalofa mai, faapea foi FK, ia viia le Atua i lenei taeao fou. Lau Afioga Toasa. Ia aemaise foi Lua, ia Wii Fono, Olataga Tino, faapea foi Venise, faafetai Paulo Ioane, ia viia le Atua, faapea foi le uso ia Trish, ia Fina, ia faafetai o ka se manaia o le kipoki koko a Fina. Ia faapea foi le tina matua ia Lelovi Burgess lea ua mafuta mai foi i lenei taeao, ia ma lana fatu e felanulanuai le fatu o le lomatua sole. Ia viia le Atua, o faailoga na o le fiafia ma le agalelei o le Atua mo oulua matua matutua. Ia manuia foi le tapuaiga i lenei aso i lau Afioga i le faletua Toleafoa. Ia, i le agaga faaaloalo e le mafai ona tuua le faatalofa atu, ia faapea foi ese taafa masaga leaga le toa fakaalofa mai ia lea o ese taafa masaga i lenei taimi a lea. Ia faafetai tele lava Eseta, manuia foi lou aso. Ae i le agaga faaaloalo Toleafoa ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu, lau Afioga o le Tuiaana Ave Aumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, Afioga na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga foi o le aiga malosi, aemaise foi o le tainane le fetalaiga i le laulu o le Taulauniu, ia a o lau fetalaiga foi Tupailoa, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihia nei. Ia te au lava le faaaloalo e faatalofa atu ai i lenei taeao fou. Malo lava le onosai Toleafoa, malo foi le tautua atunuu. E le faigofie, e ui lava foi ina tauaimaa nisi o le atunuu, ia ae viia le Atua ou te vaai lava i foliga o le Atua o susulu mai i lau Afioga, ia, leitioa a faapea ia faaamuia le Alii, amuia e faatupu le filemu, aua Ia faauma ifo e oukou na e faafogafoga mai. Ia, Toleafoa, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Faauma e FK. Amuia e faatupuina le filemu e fai latou ma tofi o le nuu. Ia, e le agaga maualuga ainuu, ua e faatalofa mai foi i tulaga masani ma tulaga aloaia foi e pei ona masani ai mea nei o polokalame. Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, lau Susuga Aenuu, e manatu maualuga lava i lenei taeao, ia, maua viiga ma sii le viiga i le Atua, ia o le tatou taeao fou lena, le fou foi lenei taeao, fou mafaufauga, fou lagona, fou manatu, fou uma mea uma. Ia, e fou foi nisi ua faatalofa mai lenei taeao sa le masani ona i ai i totonu o le tatou mafutaga. Ia, lea ua ta vaavaai atu foi i luga o upega tafailagi, ia ua faailoa mai e ala foi i tusitusiga. Manatu maualuga lava, ia, alofagia e le Atua ia tatou maua se mafutaga fiafia i lenei aso. Ia, faatalofa atu foi i tama ma tina matutua, nisi ua le mafai ona outou laulau atu lo latou suafa i le tamaitai o le Maota ia Ainuu, ia, faatalofa atu i le agaga fiafia ma le agaga faaaloalo o lo o silafia e le Atua le tatou mafutaga aemaise foi le tatou tapuaiga e ala ia te Ia i taeao taitasi, aemaise foi le tatou manatu foi ma se isi faamalama i si o tatou atunuu pele i Samoa, ia a o faapena ona afusia i tatou i Samoa i tulaga pei ona i ai foi ia ma'i o lenei lalolagi. Ia, malo le soifua ma le lagi mama i lau susuga Ainuu. Taufai faamalo lava i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia, o le a ese mea e mafai o le tagata pe ana le seanoa le ola mai le Atua. Lea ua tatou toe feiloai ai i lenei taeao, gata i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia a o tatou foi ma le mamalu o le atunuu. Ui ina tatou le fevaai te felatalataa'i, a o lo o tatou faaaogaina upega tafailagi tatou te feiloai ai i luga o lenei alaata, aemaise foi i latou o e o lo o tusitusi mai. Ia, viia le Atua i lenei taeao Nikatia, ia malo lava le soifua manuia faapea foi faavae o le saolotoga, ia lea mafuta mai faavae o le faataape o le filemu faamaopoopo, ia faapea foi Fritala, ia Fritala lea ua mafuta mai foi i lenei taeao. Ae lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, ua aoga foi tatou faigasolo ua ou iloa ai, ia e i ai nai o ta aiga lea o lo o i luga o le tatou upega tafailagi, pei foi la o Faavae o le Saolotoga faapea foi Mafa, Mafa Slade, ia ua sa ou vaai i le faaiu o Mafa, na na ou tau iloa ai pe tau aiga mai Mafa ia matou, le au Slade, ia a lea la ua ou iloa nei, e matuai sootino ma soototo ia le ma aiga mamafa i le ainuu. E matalia fai lava, matalia fai lava ainuu, e o le ainuu o se tasi lea o finale o suli i totonu o le aiga Sa Malietoa. Ia, e le tau, tau finale taumateina pe tau ilo, ia pe tau faaviivii atu foi. Tatou iloa uma lava le suafa ainuu, ia po o le tou aiga foi sa ainuu i Sapalii, lea na taunuu ai le, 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 le lotu. E i ai la le manatu maualuga, ia, avea foi ia polokalame, faapena foi ona mafuta ai, o le aoga lena o nei mea o polokalame. Ia te au la ia, e aiga uma lava tatou, o le aiga ia Keriso. O Iesu lava ia lea tatou te uso, ia ma tuagage, ia faapena ona tau Iesu, ia o le tatou aiga uma lava. Seivagana le tagata e le talitonu ia Iesu, ia e le aiga ia tatou. Faafetai foi la i le au tusitusi i luga o le, o le api o foliga. Na ou tilotilo atu foi anapo, ia, o aumai foi le faafetai tele foi a le Afioga i le Taitai Sili, ia Doctor Sailele Malielegaoi, ia Tuilaepa, le Susuga ia Tuilaepa. Aumai lana faafetai foi lea faaleo mai e le HRPP, lana faafetai i le atunuu, le tapuaiga, ia a o feagai ai foi i Niu Sila ma le sailiiliga malosi. Ia faapea foi faafetai foi i Niu Sila. Ia a ou vaai atu, so, e soosoo mai lava ia komeni a le a le au tusitusi a le Maota Samoa, viiga o le Atua i luga o api o foliga. Ia malo, malo lava le lagolago ia te outou uma o e sa komeni ma faafetai atu foi ma faamalo i le tapuaiga i le i le malaga, ia a o feagai ai foi le Afioga i le Taitai Sili ma ana sailiiliga malosi. Ia, o le ta o le viiga e faafoi, e le faaitiitia le viiga o le Atua, ia ona o le faaalia o ana galuega mamana, ia e ala i le malosi e auauai mai pea. Ua i ai isi tagata e kaumamai loa isi, ia toe, ae le iloa, e oo uma atu lava, o le mea lava e oo uma atu lava i tagata uma, aua e le ku faamaga se isi. A fai mai ia le oki a le isi loomatua na, oki lava le loomatua e vaai mai lava i le mafutaga a tina, pe faaleano i le faletua o le faifeau. Saunoa mai lava le faletua o le faifeau, ma le isi lava mea o le le omai galuega o le falesa, tulaga faapena. Fai loa la le tamai fono foi lea a le mafutaga a tina, oke loa le loomatua. Ia ua tatou silafia uma lava nei mea o tina matutua, a oke, oke loa ma le loomatua, oke, oke, fai mai loa ma le loomatua, vaai outou, e leai se isi e tu faamaga. Tusa o. E tai tutusa la ma le, e tai tutusa ma la ma le sina matua na i le na lauga lea si si tina i le e fai le molimau o si ana tama a. Ia ua manaia le lauga si si loomatua faapea loa le loomatua, ia ae muai ona ou ia ou te faafetai atu foi i le i le ofisa o o finali i le Ofisa o Soifua Maloloina, a, ia ae galo le loomatua, o le Ofisa o Fai Faaopoopoga. Ae ua alu lava le lauga a si loomatua, a, faafetai atu i le Ofisa o Soifua Maloloina, a ia e masani lava ona fai le lauga a le loomatua ia pe a atu asiasiga foi na a fomai Asiasiga a le Komiti. Komiti. Ia ua masani lava le lauga a si loomatua. Ua toe maua ifo lava e le loomatua ua uma lana lauga, a. E leai e sese le ofisa le momoli. E tai faapena la le faletua na te saunoa i ai. Ke lo, oi tapena faalelei le malu. Ia, le malu a le atunuu, ia, o le Ia, ae pese te le lea i o le a. le atu tatou pese a inu. Ia. Ta sau nei le imeli lea mai se tasi foi o o tamā foi mai o i Fina le i Lower Hutt i Niu Sila. A. Le imeli lea na sau nei te mai faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa mo le soifua ma le lagi e mama. E momoli atu le faamalo mo le polokalame le Maota o Samoa o Viiga o le Atua mo le silafia o a'u o se support number tasi, numera tasi o lenei polokalame o te mulimulita'i i aso ta'itasi. O a'u o Tanieli, Tanielu Sa'o mai Naenae Lower Hutt i Niu Sila ua 63 o'u tausaga. O le tatalo ia manuia tele outou tiute ma faiva alofilima auā le faafofogaaga a si o tatou atunuu pele. Ia fai malu ou faiva ma faalagolago i le musumusuga o le Agaga Paia e manuia outou faiva, ia manuia tele le polokalame. Alofa tele lava. Soifua. Tanielu ai le faaiu o si. Ah, sa'o. Tanielu sa'o. Ia, le imeli lea mai ia Tanielu. Ia, pei o la na taua le tulaga lea, o le tasi ma le lua ua faatele lava na tusitusi mai nai tama ma tina, o le faamalosiau lava. Ia, o lea foi ua manatu i ai, ia o le polokalame lava mo latou. Ia, o le pei o le mea lea na ua oso mai nei i luga i le taimi lea i luga o lou laptop, ia ua faalau atu le imeli a si tama. Ia, malo le soifua ma le lagi manuia i lau Susuga Tanielu, ua le paia ou tu taulagi i suafa matai ma tulaga o measina a le atunuu. Ia, ou te iloa po o te tautala ai po o te le oo i ai, e le aveesea lava le mamalu ma le paia o lau Susuga Tanielu Sao, ia ma le aiga. Faafetai foi le faailoa mai, faafetai foi le manatu mai, aemaise lava lou fautuaina faalogologo i musumusuga o le Agaga Paia. Ia faafetai. Ia, faafetai Ainuu. Ia, o lelei, malo faafetai. Ia, Nancy Paul, ia, faatalofa mai foi Nancy Paul, faapea foi ia si ou uso ia Mafa Slade. Ia, talofa, talofa lava, taeao manuia. Taeao manuia i le Maota o Viiga o le Atua, faapitoa le faafeiloai ia te oe le tausala Ainuu, ia, mo le faafeiloai, faafeiloai ia te oe le tausala Ainuu, e fai lava ma alu agai i luga le fakaalofa si mafa. Ia, faafeiloai atu foi i lau Afioga Toleafoa, faamalo mo le tautua atoatoa. Ia manuia polokalame, manuia foi mataupu o le mau o le malu taeao, alofa pea. Ia, Mike, aumai se tatou pese lena, ia, tatou te faasauniuni atu foi mo le malu taeao. Ia, manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai. Se pese lena se i tau faamafangafaga ai. O le a, faamafangafaga pe faamalulu? O te maua mea e lua. O le pese lea la ta mai, a, o le pese a le afina lea na fatuina, o le pese na fatuina e le susuga ia Tevita Isaia Paul. Ia, o nei tamalii o se tasi foi o totonu o le matou vasega ainuu, ia lea na send mai le pese ia te au, fai mai Toleafoa, o le pese lea mo le Aso Sa Sili. Pe a tusa ai ma sou finagalo, ia, o te fiafia ia aua o lea lava e usu o le matou vasega, vasega matou, le susuga ia Isaia, ia, po o le susuga foi ia Tevita Egoakoga, Tevita Paul, i mai i Bankstown, ia, faafofoga mai i le pese o le Aso Sa Sili. Osana i le alo Tavita, le malaga faatupu lea Ierusalema. Aleluia, aleluia, aleluia i le tupu, ua afio mai i le ala filemu. Osana i le alo Tavita, le malaga faatupu lea Ierusalema. Aleluia, aleluia, aleluia i le tupu, ua afio mai i le ala filemu. Aleluia, aleluia, Osana. Tagata ua fola o le ala i laumaga. Alalaga ma faafetai, ua sisiva ma faapea mai, le tupu o tupu lea ua afio mai. Aleluia, aleluia, Osana. Tagata ua fola o le ala i laumaga. Alalaga ma faafetai, ua sisiva ma faapea mai, le tupu o tupu lea ua afio mai. Vaiaso sa silisili, amata i le malaga le alii. Sauni puapuaga, le koluse sele mamafa, lona alofa i tamaua o le olataga. Vaiaso sa silisili, amata i le malaga le alii. Sauni i puapuaga, le koluse sele mamafa, lona alofa i tamaua o le olataga. Sauni i puapuaga, le koluse sele mamafa, lona alofa i tamaua o le olataga. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia outou faafofoga mai i le viiga o le Atua, tapenaina e Isaia. Isaia Tevita. Isaia Tevita, pei ona outou faafofoga mai ai, ia faafetai mo mafaufauga lelei, o manatunatuga lelei, saafiafiga lelei, fatuina ai viiga o le Atua, ia saga foai pea i le Atua ia nisi o mafaufauga manaia ma le matagofie, faatele ai le viiga o le Atua i mea e omai i tatou gutu, se i vaeane le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. A usuina lava viiga o le Atua, ia ua lava a lena mea e te faia, ia e te tautau atu ai i le Atua, lona, lou manatu atu ia te ia i lona alofa ma lona agalelei. Faafetai tele mo le viiga matagofie. Toleafoa, ia, avatu lea lenei avanoa e sausaunoa ai, ia, aua foi se malu taeao, tatou faatalofa atu foi i le Atua i lenei taeao e ala i le malu taeao. Toleafoa. Ia, faafetai lava Nu'u mo le avanoa. Ia, e le i avatua foi se tatou mafaufauga i lenei taeao, ua tate'i i le faalogologo i upu o lenei pese faatoa uma atu ai Nu'u. O le Aso Sa Sili, le Aso Sa lea sau nei, o le malaga faatupu lea a Iesu i Ierusalema. A le mea ua taute'i e finale ma toe faamanatu mai, le aoga o nei mea o viiga o le Atua. Ioe. O lo o momoli mai ai le feau ma e taumafai e faalogologo i le agaga na tusi ai le pese, po o le a le feau o lo o momoli mai, aua e i finale i lea tausaga ma lea tausaga. Faanono i upu o le pese, fai mai, o le Aleluia, Osana, Aleluia, a le malaga a Iesu, o le malaga faatupu. Ae sau ai i tua ma, ma upu ia faapenei, ua sauni atu i ona puapuaga, a, ina ia tatou te maua le olataga. E pei foliga mai e malaga faatupu mai le pito i luma o le pese, a, Aleluia ma Osana, afio mai o le Tupu, o oe o le Tupu, o le Tupu, ia ae a o tua o le Tupu, a, o lea ua malaga Iesu i ona puapuaga, a. Malie. Ioe, ia, e te faafetai foi i le fatu pese i le tumanatu foi, e le gata i le viiviiga o le malaga faatupu o le tatou Alii, aua e foi lava le viiga ia te Ia, ia, a o lo aumai e faamanatu mai ia tatou, o le Tupu lea ua malaga, e maliu ma toe tu mo tatou. A, ia faafetai tele lava i le Susuga ia Isaia a Tevita Hapon, ia, mo lenei pese finale, ia, o lea ua lafo mai i totonu o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ua ofo mai lava e tuu mai i totonu e, i totonu o viiviiga le Atua e faaopoopo i pese o lo o i totonu o le tatou polokalame. Faafetai tele lava ia te oe le uso, tau oso atu lou tamaliiaga. Ia, o le tulaga foi o le tatou malu taeao ma le se mafaufauga foi ua tapenapena foi aua foi se tatou foi mafaufauga. Ia, ou te iloa, ia, ua uma foi ona taumafa nisi i lenei taeao atu foi i Misisa, ia, faapena foi ona taumafa le tino ma le, ma le, ma le toto paia o Iesu. Ia, aemaise foi le upu folafola, ia, e manatu foi, tatou foi ia lea faatoa oo mai i lenei taimi, ia, ua i ai foi sina mafaufauga vaivai, tau ona tatou feofeofatai i lenei taeao matagofie mai le Alii. O le manatu autu la fainane na ta mafaufau ai, o tatou o le ola a le Atua. Na, na ta mafaufau foi na le tatou polokalame, sa i ai le polokalame, ia o le tala masani lava. O tatou na pale alii ai galuega mamana a le tatou Atua, ia ona manava ai loa lea o le Atua i pogaisu. Ia, maua loa lea o le ola. Lona uiga, o tatou o le ola a le Atua. O tatou foi o galuega, o galuega o le pale alii lea a le Atua na fai ai ma faaiu ai au galuega. O le tagata, o le ola. Faasolosolo mai la se mafaufauga e te manatua ia manatu o tagata i nei foi vaitaimi ua malolosi mai mea faaonaponei, ia saienitisi, ia ua sau, ua tele ia o mea ua tutupu, ua mafai foi e saienitisi ia ona faia ia, ia tagata. Ua mafai foi ona latou faia cell finale lea e faapea mai e toe tuu i totonu o le isi tagata, tulou. Ia mafai foi e saienitisi, ia, e i ai foi tala na ou faalogo ai, ia ua tuu foi i totonu o se tasi o tama, ia ua sau ai foi ia, ia, ia se, se pepe. O mea o fofogia ia lea ua agai ai le lalolagi e mataulia o tatou o le ola a le Atua. Ia ua sau ai pea ia nei mau mea ia e oo so o se mea lava. O lea foi ua tatou oo i telefoni, ua tele le poto o le lalolagi, ua sau pea ma sau pea. Ua manatu ifo ai loa tagata finale, ua pei ua tau solomuli ai, ua tau solomuli ai le ola faatuatua o tatou i le Atua, mai le amataga, mai le taimi na tatou nonofo ai i Samoa, tatou feola ai foi i Samoa, tatou omai i atunuu i fafo, o le tatou lolotu ia i taeao, e leai se aiga e le usu le lotu i le vaveao, ia aemaise foi afiafi. e pepese, e o atu foi tagata e leoleo, aua ne i soona o ni taavale i totonu o le nuu le fai le lotu. O le tulaga lena, aua peitai, o suiga ua sau nei ma le tele nei mau mea, ua vaavaai pea le mamalu o le atunuu aemaise lava tagata. Finale, ua solomuli, pei ua faasolomuli ese le Atua, pei ua toatele lava, pei ua finale, ua i ai foi ma le mau, ua maliu le Atua, ua oti le Atua, ua leai se Atua. O lea la ua sau le poto fou, sau lenei vaitaimi, ua i ai uma lagona na ia tatou. Faapea sole, o le mea lea nei o sau a fomai lea e sau, sau a saienisi, ia o le mea foi lea o pomu, e tasi lava le pomu e pa uma le lalolagi. Le poto lena lea ua sau nei, ua amata ai ona solomuli le tatou faatuatua i le Atua. Ioe, o nisi foi ailoga e i ai se Atua, o tulaga uma na. O le manatu la a latou, ma latou loto ma latou mafaufau, ua matuai saoloto lava latou, ua faatumulia i latou i le poto ma le mafai. Ae vaai outou, e le o lena. O le tele o nei mea suiga ma le poto, o le tele foi lena o le latou fememeai ma le latou atuatuvale. Ioe, aua e le i ai se taunuuga o mea latou te faia. Manatua foi o Iesu na maliu ma toe tu, auā tatou, lea e i ai le pese lea, a, lea ua tapena Iesu e alu e maliu ma toe tu, faamanatuina. O le toatele o nei saienitisi ma nei tagata, la e faapea latou, ua fiafia i se isi itu, a o se isi itu, matua faanoanoa lava, e leai ma se latou faatuatuaga po o fea mea agai i ai latou pe a uma le olaga nei. Pau lava, e le o i ai se latou faamoemoe, e le o i ai se mea e focus i ai. A o tatou, lea ua maliu Iesu ma toe tu, tatou te o i le ola e faavavau. O tatou mafaufauga lava ia e tupu pea ma tupu pea, aua la ne i tatou fememeai, ae tatou fiafia. Aisea? Aua o nei mea uma ma nei tagata e le talitonu i le Atua, e leai se latou aim pe i ai se mea e o ai, pe i ai foi se latou faamoemoe i tua atu o le oti. Ioe, o lea la e fememeai latou. O lea la ia latou le agaga popole, o fea ea mea ta te alu ai pe a ta oti. A o tatou, o tagata ia o le Atua, lea e talitonu i le Atua, tatou e i ai le tatou faamoemoega, tatou te o i le ola e faavavau. Ia o le mea lena e finale, o le eseesega lena o le au saienitisi ma le au atamamai ma tatou ua uma ona atofa i le Atua o lana fanau. Ia, e tele le faamatalaga o lea mataupu, ta te oo atu ai foi i se taimi. Mai le augatupulaga ma le augatupulaga ua tautino mai isi o tupulaga o matou o perofeta. Ioe, e le faapea o le matua po o le laitiiti po o le a lava, o latou a mafaufauga, o latou o perofeta. Ua latou tulafono ua tuuina atu ai le faamoemoe i tagata uma. Manatua la, e i ai la le eseesega o perofeta ia, aua o perofeta ia e mafai ona talai atu. O le a se musumusuga po o a tatou malamalama i mea o perofeta. O perofeta e talai atu. Ae manatua o Iesu, o Iesu e i ai le faamoemoe. Lea e aumai finale le faamoemoe a Iesu e ala na o ia lava e aumai ai le faaupuga lea o ia o le ala. Na o ia o le ala. O na la le e eseese ia perofeta uma ia. O Iesu foi na poloaiga tatou, ia tatou atu e talai atu. O le a le mea e talai atu? Ioe, o le ola. Le ola lea na, na manava i le Atua e pogaiso o tatou tuaa ia Atamu ma Eva. O le ola lena o lea lava e faaauau Iesu, ia outou atu e talai atu, fai outou ma soo e talai atu i nuu ese. O a mea e talai? O le fesili tele lava lena, na o le pepese, pepese, pepese o tatou, a o a la mea e talai? Talai le ola lea. Le ola lea na alu ai Iesu e maliu ma toe tu. O le molimau ola lena, ioe, o lo o taua mai totonu o le Tusi Paia, le ola lea. O nisi o tatou, na ona fai mai lava ia fai oe ma soo, le malamalama. Ia tatau ona tatou malamalama i ni se uiga faigofie e foai mai le Agaga o le Alii e faatino ai ia le aoaoga ma lou savaliga i lenei lalolagi. Iesu lava, na o Ia lava. Na o a'u lava, o le ola, o le ala, o le upu moni, a leai se isi e ui mai ia te au, e le alu i luga. Na o Iesu o le apafai, mafai ai ona tatou o i luga. Na tatou talanoa i le isi aso i le lou passport po o lou tusi folau e te alu i luga. Lea na faamanino mai lava i le Tusi Paia, o le faia o le finagalo o le Atua. O Iesu, o le Atua lava lea, o le Agaga Paia, o le Atua lava lea. O le Tolu Tasi Paia, lea e talitonu ai tatou. A tatou le faia la le finagalo o Iesu, pe tatou te le faia le finagalo o le Agaga Paia, pe le faia le finagalo o le Atua, e te le alu i le Malo. Lea la ua toe faatino mai foi Iesu, o au. Ioe. Ia, o Iesu lena i le taimi i le amataga mai, o le Atua, o le ola. Iesu, na o au. Lona uiga la, o lo o faamanatu mai e tatou i le tala a Iesu, atu loa e talai, talai atu le ola lea. Tatou mafaufau i si o tatou atunuu pele o Samoa, nai o tatou tuaa. Na ou faamatalaina foi le tala lea ia Malietoa i le tala e uiga ia Fepo ma si ona talii o Leatugie. Na faapea ai ia Fepo, o Fepo e tauaso toeaina pei ona tatou silafia, tatou toeaina. Ia, talatalanoa mai si ona talii. Na manatua e le toeaina, na alu si ona talii e aumai ni ufi e fai ai le la taumafataga. E 7 ufi sa sau ma le Atugie. Ia, o le mea na tupu, ia, e faitau e le toeaina, tasi le aso, uma lea ufi. Ia, ia, ua 7 aso, o ai lava taumafa lava Fepo i le ufi. Faitau foi loa e Fepo, o lea ua 7 aso, 7 ufi, lona uiga, e tatau ona le ufi na ia, ufi si ona talii. Ia, ufi na ia, ufi si ona talii i lea aso, ua uma. 2 aso, ia, ua 4 ufi ua alu. Ae faitau le toeaina, ua tea ua uma. Ae fai mai, sole, o a au mea na e taumafa? Ae fai mai le tala a Leatugie, tama, o pau ufi. Lona uiga, e fisi e le tama ia ufi. Taumafa lea e si ona tuaa ia Fepo, ae ai e tama lea pe taumafa e ia ia pau ufi. Auga se tautua ina maoae. Ia lea ua tatou iloa ia Leatugie, ia lea e i ai upu ia e momoli laau i Fogaa ina ua uma foi le taua foi pei ona tatou lausilafia ma ia se i sau foi Alofipo e faamatala le aganuu, a o pei o tala faapena o lo o taua mai ai le ola, o le ola lea. E i ai upu masani nai toeaiina sa faapena foi ona malaga atu o highlight ai luga le mafaufau se tasi foi o tama matua i Samoa, suafa ia Letisoatele Manuseni Tufele, fai mai, Toleafoa, o tatou e ola mo isi. O lea e aveave ai lava le agaga lea o le Atua, ola mo isi. Lona uiga, a e oo mai loa i taimi faigata, ola mo isi. O lea na i ai foi le tala na atu le isi aualii foi lea fai mai, Iesu, se i ou alu muamua e tagu le matou oti ou sau loa mulimuli atu ia te oe. Fai mai Iesu, tuu le oti e o tagata, e oti tagu. Ioe, ae sau e mulimuli mai ia te au. E faapena le agaga o le ola. O lea ua tatou i vaitaimi o le puapuaga o si o tatou atunuu i le Koviti. Lona uiga, o le a? Ave le faamuamua i le ola. Tuu tagata feoti, ave le faamuamua i le ola. Le ola o tagata. Lea na fetalai Iesu i na atu ia. I le Afioga Paia la a le Atua, e faamaonia ai ia lenei foi mafaufauga mo i tatou i le Mareko e 16, o lona fuaiupu e 15. Ae tilotilo la i le Mareko e 16, o lona fuaiupu e 15, e faapea la lona faitauina. Ua fetalai foi o ia ia te i latou, o atu ia outou i le lalolagi uma, ina talai atu le talalelei i tagata uma lava. Ioe, ia, o le faamaoniga lena o le tatou mafaufauga o lo o molimauina i le Tusi Paia. Toe sue foi lea lau tusi, faamau ifo lau tusi i le Galuega muamua a lona fuaiupu e 8, o lo o i ai upu faapea, Ae peitai, o le a maua e outou le mana pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou, e fai foi outou ma molimau ia te au i Ierusalema ma Iutaia uma lava, ma Samaria, E oo lava i le tuleiga o le lalolagi. Tatou vaavaai la i i le alofa o Iesu, ioe, e le na faapea na o Ierusalema ma Iutaia ma Samaria, le lalolagi uma. Lona uiga la, ia e talai le ola, ia e talaiina le ola lea. Le ola la lea o lo o eseese ai talitonuga o saienitisi ma tatou o le fanau a le Atua. Ia aua ne i tatou loto vaivai. O lo o faamanatu mai pea i lea tausaga, faamanatu mai pea i lauga o faifeau, aposetolo, patele, o a uma tauga o auauna a le Atua i lalo o le lalolagi nei, o lo o faamanatu mai lava le upu lea e tasi, o le ola lea. Ioe, amuia se o i ai le ola lea, o le ola a le Atua. Ioe, ia e ola ma le mautinoa, ia e fai lou tautua ma le mautinoa o lo o i ai le faaolataga lea ua sauni ai Iesu Keriso i lana malaga faatupu i Ierusalema, e faamanatu ia tatou, o le Tupu, o Iesu, o le Agaga Paia, o le Atua, ua toe maliu lava ona o oe ma au. Faafetai tele ma lou avanoa NU, ia se mafaufauga lena mafai ona tatou faasoa mo lenei taeao matagofie. Manuia lava le au faafofoga, faafetai mo lou avanoa. Malo faafetai foi mo le malu taeao, tapenaina ma le matagofie le malu taeao i lenei taeao lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia o lea foi ua faalautele mai olataga tino, fai mai le faalautele o olataga tino, moni ma le faamaoni, o ia le ala upu moni ma le ola. Se i toe tau fai mai agai i lalo le upu moni ma le ola, e leai se tasi e sao atu i le Malo i le lagi pe a le ui atu ia te ia. Ia faafetai. Oso mai loa ma Piuiva, amen. Ia, faalua ma amen ma Piuiva. Faavae o le Saolotoga, faafetai mo upu faaleagaga i lau susuga Toleafoa. Ua pulea ma taitai e Satani le toatele o taitai o Malo, o le au failotu, o alii ma faipule, o le taimi lenei, o le alo malosi o le vaa o le tagata lava ia. Ia, viia le Atua e moni ma faamaoni ia fesoasoani foi ma faalauaitele. Moana Nuu, praise God, alleluia. Ia, amen. Faafetai. Lofi Tulouna, amen, Pastor. O Georgie, amen. O le leaga ua e O le, o le, o le gā ua e fai, o le, o le faigata ia o lou faitau foi lele Toleafoa ae kusi, kusikusi mai foi lele le ka ia komeni. O le gā ua e faitau le amataga o le faaiuga o le Ekalesia i le lalolagi, ina ua auina mai le Agaga Paia, fai o ia, fai o ia e alu ae auina mai le Agaga Paia. Ia, pe saoga o le o le o le komeni a Tioti po o le faalautele Tioti, ia, o le afio atu le Agaga Paia, afio atu o ia i le lagi, ia ae auina mai le Agaga Paia. Faafetai. Faafetai mo le faalauteleina o le malu taeao. Faailoilo Tisasa, amen. Eseta Afamasaga, amen. Sao Samoa, amen. Selesa Iefata, amen. Ia, Eseta Afamasaga, Afamasaga, God is good all the time, all the time, God is good. Ia, faapea foi FK, viia le Atua, amen. Mafa, amen. Lua, amen. Sorry, o le tele o amen a le matou vasega, sorry. Ia. SSIG Ola FAP, faafetai mo le upu faamalosi mo lenei taeao. Ia, viia le Atua, Toleafoa, ia o le matou faalautele ma le lagolago atu foi lena i le upu folafola malu taeao i lenei taeao. Veta Arona, amen Toleafoa, ale Amen Toleafoa le Tupu, faatumuina pea le utu, God bless, ia viia le Atua, ia o Joshua, ia ma ana tatalo foi ma ana fatuatolu ma le fua o Samoa, ia atoa ai ma le sa tauro o ana faailoga na tasi, Lauano, amen, tai, tamaiti Vaimauga e o ai e ia e o ai meaalofa mai le agaga, ia viia le Atua, faafetai tasi, ia Toleafoa, ia fai lou leo ma leo o le au tusitusi, ia aemaise foi tapuaiga a Samoa, ia matou te faafetai foi mo le upu i lenei taeao, e le se mea faigofie foi, Ia ae faafetai tele i le Atua i mafaufauga ma manatu tatou te faatalofa faatasi ai i le Atua i lenei taeao, ia e ala i Lana upu pei ona e saunia le malu taeao o tafa fuailima. Amen. Ia, ua ou manatua ai la i lenei taeao ia le tatalo a le isi toeaina na e faiava atu i le matou nuu. Ia, fai mai loa lea o le tatalo a le toeaina, toeaina la na tatalo mo le faatoesega, ua ku, a, mo le, mo le manaoga, ua ku, ku, ku le toeaina ua, ua foi e, ua tau, e le, e le i maua ni upu a le toeaina e fai ai le tatalo. Ia, o le mea ua pupula uma ifo le, le ekalesia, le aulotu ma tilotilo, po o le a le mea ua tuai ai na tatalo le toeaina, ia oso loa ma le fagakavili a le toeaina, fai mai le toeaina, Le Atua e, a i ai se mea, o oe lava na e fetalai, a i ai se mea e matou te mananao ai, ole atu ia te oe. E faapena foi oe, a i ai se mea e te manao ai, ole mai ia matou. Ia, faafetai tele mo le malu taeao, ae mai. Ua, e te te atu se tatou pese. Ia, e whina le te whaalongolongo atu tō vasenga, a. Nō uiga nā tō vasenga te le toeaina faapena, a. Ua le mea lea te maitau atu, a. O lo o matou vasenga e tapuai, a. Faamaluaii, e tapuai lelei, Baby Fredden, ia, Sita Sione, ia ma le matou au toeaina mai Lauaha te tapuai lelei le, le, le agaga o le Alii mo lenei taeao, a, ia, faapea foi ia Teresa, Punimata, ia Tai, Luafalemana, ia Susuga ia Solomona, Solomona, Therese Esera, ia faapea foi ese e taafamisaga lea sau i le matavasega, Paula Banks. O le matavasega na whina le pa whalonongo o tou vasega ma tulaga uma na, matou e tapuai lelei, Toe Savusa, Laka Arona, Paula Banks. Ia, o le uiga o lau faamatalaga lea e tau fai atu, faalogo atu vasega. Amen. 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 Ua itiiti lava uma lelei ana lau mai. Amen. Ia, faalogologo au mafaufau i le tala a le isi faifeau lea na fai. Faalogo atu, o pai ma lafai, TP. Pai ma lafai, e TP. Sau seve, seve ma a, paofai tulou le faafofogaaga a le atunuu, TP. TP. Te faalogologo atu i le mea lea e faalogologo atu nei i tou vasega. Amen. Ia ona ou faapea laia lea, o lea la e fai mai lea o le faifeau, se i faamolemole lava, o ai ea lenei mea tau o le TP? TP. Toeitiiti lava uma ona lau uma igoa o le aulotu, e TP. Ua malamalama nei le faifeau, o le alofa foi lena lea e tusi pepa. Fai mai le faifeau, oh, lea la ua toalua nei le, le TP. E le o se faifeau ITP foi le faifeau. E leai. Leai, o lea sao le faamatalaga e le faapea e tatou ola se tatou pese. E leai. Ai a o silasila mai si a matou au tusitusi i luga o api o foliga, e muliga foi ia le afu toto lea sa sa afu ai lo tatou faaola foi lele e e le manao e talia puapuaga a. Ia a la na tatalo ai lona tama e aveese lenei ipu a. Ou te masalo la pe feoloolo afu na i le i le silasila mai a le matou vaau tusitusi i lou afu a. Ioe. Lea la. Leai, na la se le manaia o lau le faamatalaga na ou fai atu. Lau te fai atu i le TP, tatou ia a faapea o lo o e taumafai pea ma TP ma TP ia le susuga i le faafeagaiga, a, ia, tautuana, a, lea ua fai mai le faifeau, a, e le o au foi se faifeau ITP. A lea la e faapea loa le matou vaega, Ia tatau lava ona avatu se amen se i tau faamaku ai le fefe o le, o le, o le faifeau faataitai. Faafetai lava i le mamalu le Ia le Atua, faafetai tele Toleafoa, e le uma le agaga faafetai atu, ia ona o le malu taeao. Ae Mike, ia mai se tatou pese na, ia ona tatou tova foi le malu taeao, ia tatou liliu atu i Samoa i le ataatanoa o le Tusa, po o le a le tulaga ua oo i ai le faamai, aua e talitonu Toleafoa, ia o tala ia lea ua ua laualuga nei, ia o le fia iloa po o le a le tulaga ua i ai le faamai i si o tatou atunuu faapelepele. Pei o le pese lea la taina mai, pei o le pese lea na fatuina e le susuga ia Kolisi, a Kolisi Leota. Oi kai māngaia tele. Mai le afioaga o Fasitotai. Manu le pese o lou suiga i lenei alii, faatasi ma le latou aufaaili. O le pese e finale e ave ai foi o latou saafiafiga i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, aemaise foi le Vaega Faaupufai o le o le HRPP, e faafetai foi i lenei tamalii, ia, e sau ma le matou nuu, ia le matou nuu pele. Ia faapena tagata o le matou nuu, tagata musika, tagata fiafia tele, ia aemaise lava mo le tautua. Ia, Mike, ta mai le pese lea faamolemole. Malo Veronica, ia mafuta mai foi Veronica faapea foi Tagaloa Vincent, ia viia le Atua lea ua tatou mafuta foi i lenei taeao. Timu Auvaa Tito, pei lava la o timu lea ua faiaga, faapea foi ia faailoilo Tisasa, ia viia le Atua, faafetai le mafuta mai i lenei taeao fou. Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali ou puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le hei taupipi Aloia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua O moli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina auā e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika Sui faipule uma o le HRPP malo tautua E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia I le paufua sina taua o lo tou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lo tou tautiga Samoa tulai mai se i tatou talisapai Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila Le HRPP e tautai. malosi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Ua 9 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia na ua outou faafofoga mai i le vii o le HRPP po o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata a Tagata Samoa, ia pei ona fatuina i le susuga ia Kolisi Leota ma le faletua pei ona outou maimoa mai ai. Ia o le HRPP na a Melepone, ia o Brisbane, ia faapena foi i nei Sydney, i nei Sydney lea ou te tilotilo atu ai foi i nisi ou te iloa i nei Sydney, ia o lo o, ia, viia le Atua, faafetai i la tou lagolago, faafetai foi i le tou faamaopoopo, ia e ala i le Vaega Faaupufai a le HRPP. Faafetai foi i lau Susuga Kolisi mo le pese matagofie, moni ma faamaoni upu o le pese, ia saga faamanuia pea le Atua mo outou uma. Gata foi i viiga o le Atua, ia a o pese foi, ia aua foi le faamanatuina o galuega lelei, ia sa faia foi e le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai. Ia o le tala lava lea lea i totonu o le Tusi Paia i le fafine foi lea e tau faapea o le fafine agasala. Ia na iloa loa e le fafine agasala o Iesu lea ua sau, alu atu loa ma le fafine ma lana fanuu pito sili ona taugata, uu ai vae ua sasaa i vae o Iesu, ia ae faaaoga lona lauulu e mulumulu ai vae o Iesu. Ua matua inosia lava lena fafine ona o lana galuega na fai ai iā Iesu. Ae fai mai le tala a Iesu, e oo atu i tuluiga o le lalolagi le talalelei i le mea lelei ua fai e lenei fafine mo au nei. Ua ia faaaoga le uu tautele, le uu taugata, toe faaaoga ma lona ao, ia e mulumulu ai i ou vae. Ia, ou te talitonu e faapena foi meaalofa a le Atua mo tatou uma, ia faaaoga lelei. Toe faafetai tele Kolisi mo lenei faamanuiaga mo lenei foi pese, ia faapea foi Isaia, Isaia lea ua aumai pese o lenei taeao, ia ua matagofie ai foi le tatou mafutaga lenei taeao. Toleafoa pe te toe fia saunoa i le pese ae o le a faatalofa atu i le tatou. Ia, o lenei pese, ia, o le pese na ia na mai nei faapitoa lava i le taupou foi o le polokalame i le tamaitai ia Miti, ia, mai le pese nei, ia, ma lona tala Toleafoa, ia, o lau pese lea for life. Ia no whamafaufau ala ia lea. Ia, fai atu le leaga o le leo o le pese. Ia, wha no mafaufau le faapea, ia, o lelei, leaga faigata leaga o le taupou o le Maota ai nuu, a. Ia lea lea ua tatou faafofoga uma lava o le pese for life, a, o le uiga o le pese lea, ia ua tusi faapitoa lava i lenei tamalii, a, leaga foi le suafa lapa pei ona faaolioli ai, ia le susuga ia Kolisi ia Pena lea Leota, mai le alofaga o Fasitootai, ia, o le Falefitu, a, ia, o tatou iloa foi le tala i le Falefitu ia Tutuila ma pei ia tau le faailoa le tala otoa nei o le atunuu lea na maua mai ai le tamaloa o Tamalelagi, a, ia lea ua sapi ai le tele o aiga tupu o Samoa, a, ia ona o tulafale ia toto o lenei nuu, ia po o lenei itumalo, o Fasitoo-uta ma Fasitoo-tai, ia ua sui la suafa ia Tutuila ma Ape, ia lea la e tupu mai ai le tama lea, lea na tusia lenei pese, a, tusi i luga o, ua le toe faia ni taua i aso nei, a, o taua o luga o mafaufauga, a, ia lea la na tusi faapitoa i le susuga ia Kolisi vaega le suafa lapa, ia lea la la ua i ai le pese lea, ia lea fai mai miti o lona pese for life, a, ke i lau koe kusi e se isi se pese mo miti na toe sui lea lona mafaufau, a, ai nu, pe leai. Ia. A o le tulaga lena pei o le pese e faamalo atu pea i lau susuga Kolisi, ia te faia mea sili ma e sili ai pea o tulaga foi o faatuga taleni pei ona e auai, ia aua ne i e faavaivai i taleni, e ui lava i o tofiga foi i le Ekalesia, ia ae faafetai tele lava o lo o e taitaia foi ni tulaga aemaise mafutaga faapenei e o aso mai aso o taeao, o le taeao o le HRPP ma le 40 tausaga o latou asia mai e le tatou atunuu, o latou aumaia le tatou faigamalo ma le faigamalo a le Pakuamoa, tulou, ia po o le faigamalo foi sa tatou matua ia tatou le e, Ia, lea na toe aumai lava e le Susuga ia Tuilaepa aemaise foi ia nai toeaiina matua na latou mua i malae i le vaega lenei, ia lea i ai foi le Afioga i le Tootooalii ia Tofilau, aemaise foi le Aloalii ia Vaai Kolone, ia Tofilau Eti Alesana, ia o nai tama ia na muamua mai faasolosolo mai loa le Susuga ia Tuilaepa e oo mai lava i le taimi lenei. Ia o le faamalo lea mo latou. Faafetai lava Kolisi, leai se mea o pese, o le O ata ia na vaaivaai atu ai, atoatoa le tapenaga. Faamalo foi le tautua Pati, faamalo foi le alofa i le Susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia ma le mamalu foi o le Vaega Faaupufai. Ia, o le talitonuga lava ia, ia, o lena, talai, talai atu i tagata, talai le mea moni, talai atu e uiga i pese ma upu, e uiga i fatuga. Ua tele lava fatuga viiviiga foi nei, Ia, ae ta te iloa e taita ia, e i ai lava ia le, ia le alu sao lava i le agaga lenei. Lana mafua, a fena le ainuu lea lau faatalofa atu i ai ia tanoa le uiga o tatou laina, na te pisi, ia, faatalofa atu nei taimi i lau susuga i le tofi, lau afioga Ata Tanoa Tesa, ia aemaise foi ia, ia o lo o faapena ona e alaala ma papaaao i le tatou tofi, Ia, ua leva ona fia faatali foi le atunuu, fia faalogo atu i lou siufofoga, ia, po o a foi ni lagona, o a foi ni mea o lo o tutupu, ia, po o maua foi se update i le tatou Koviti i lenei taeao. Ma le agaga faaaloalo, e faatalofa atu ai e fai ai Toleafoa ma sui o le Maota, ia faapea foi ia ainuu, ia aemaise foi ia paaga o le tatou polokalame. Ia, ou te fiafia lava foi e toe faatalofa atu i lenei taeao lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi lau susuga Aunuu i lenei taeao fou, le susuga ia Mike, ia, i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia ma ou faatalofa atu ai foi i le mamalu ma le maualuga o le paia o le tatou atunuu, o nai o tatou tama ma nai o tatou tama tinā ma tama matutua, ia, o lo o faia pea le faiva o le tapuai i lea aso ma lea aso o le tatou polokalame, e le gata o Niu Sila, ia, e faapena ia Ausetalia, ia, o Amerika, o Amerika Samoa, ia, ma so o se vaipanoa o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai a tatou faasalalauga i lenei taeao, ia, aemaise foi le paia maualuga lava o le faasauga Samoa i lenei foi itula o le taeao. Ia, ma ou faatalofa faapitoa atu ai foi i le paia maualuga o le au tusitusi o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, matou te faatalofa atu mai Samoa nei, ia, i lenei foi taeao fou, o le taeao matagofie, ia, o le taeao o le Aso Tofi, o le aso 7 lenei o le masina o Aperila 2022. Faamalo le tautua i lenei taeao Toleafoa, ia malo lava i le onosai foi i lenei taeao, tusa foi o le faatautaiga o le tatou polokalame. Ia, ae tatou faapena ona fiafia ma olioli, ia, ona o le alofa mai pea o lo tatou Alii Faaola ma lo tatou Atua, ia, ua taitai mai ai lo outou soifua, ia, ma so matou ola, ia ua tatou aulia mai ai lenei taeao fou i Lona alofa ma Lona agalelei. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao. Ia, malo foi le saunoa Atatanoa, ia, lea ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu, ia, e tusa foi ma lou faatalofa aloaia mai ia te latou atunuu. Ia, a o le isi la mea Atatanoa manua lea le i alu atu le finale le ia Ainuu, o le, e, na i ai le se tasi foi o, o finale o, o tama, ia, Na tusi mai ia te au a, i na tatou polokalame ananafi, a, ia o le tusi la lenei tama, ia e se le taua foi ia te au, faamanatu mai ai ia te au. O le susuga la i tama nei, ia Tevale Tuvae, fai mai, Toleafoa, ana tuu lou tautala i le faigamalo ae talanoa oe i le Maota o Viiga 100% ae taatia le Malo ma le faigamalo oka e viia le Atua ae o se isi mea ia ou te talosaga atu ia ia alu ese ma le faapolokiki ona manaia lea ia o lou taumafaiga. Ia o le tulaga la na mafua ai e faamalulu foi Tevale Tevale Tuvale le agaga ia te au Atanua e O komeni nei ma manatu nei, e ese le taua ia te au, o lo o mai ia te au ia, o lo o faatonutonu mai ai i mea uma lava o te faia. E, o le faiga lena o lau talitonuga, e faatonutonu mai e tama ma tina matutua ia le polokalame aemaise foi a mea ia ou te tautala ai. O le manatu maualuga ua ou fia tautala ai talatalanoa ae le faia mai le tatou update. O le tulaga lea i le saunoaga lea, ia ou agai pea i le Maota o Samoa viiga i le Atua ae aua ne i ou tautala i le faigamalo. Ia, e, atonu e, e fina le e taofi eseese Tutuila ma Ape i le tulaga lea. O le manatu maualuga a talatalanoa, o le, o le, o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, na fausia faapitoa mo tagata matutua. O ai uma tagata matutua, o le focus na manao ai ai le, le agaga o le polokalame na amata mai ai, o viiga o le Atua, na tuu uma ai lava viiga o le Atua i totonu o lenei polokalame. Ae alu i totonu o le tatou polokalame o le Jennifer Foundation, E selau ma selau ia viiga o le Atua tuitonu. Na fausia lea o le polokalame lenei, e le gata la le faalauiloa atu o viiga o le Atua, na usuina e aufaipese taitasi mai lea nuu ma lea nuu, o a nuu na mafai ona oo atu ai le auaunaga i lena taimi, ia e toe faaauau foi se taimi e tuu i totonu e matamata ai. O le a le finagalo o le Atua ua oti lou, lou, lou tagata, ia ae le isi 20 tausaga i luma atu, Na sau lea o lou grandchildren toe matamata atu ai i foliga o si ou tamā, o lau grandfather lea, o lau great grandfather lea, e fai ma source finale na tapenaina lenei mafaufauga mai se taimi. Lea la ua oo mai le taimi nei, ua fai foi le polokalame mo latou. E le gata finale o lo o feola, ia ae la e faalogologo mai si o latou lea polokalame. Ia lea la e aumai nei fautuaga nei, ona o le tulaga foi lea pe a oo le tulaga tautala Toleafoa i mea faapolokiki, e le o tautala faapolokiki Toleafoa. O lea e tautala Toleafoa ia malamalama ai foi tama ma tina matutua, po o le a tonu lava le mea lea e tupu i si o tatou atunuu. Pei o le tulaga lena. I lona uiga la, afai ou te le tautala i le vaega lea, Finale, pei foliga mai ua misi se vaega taua o le polokalame. Ioe, o le polokalame ia malamalama o lo o nonofo nai tagata i nuu mamao i fafo. E le o nonofo pei o, pei foi o tatou, pei o lau susuga a talatalanoa lea e te nofo i le tatou tofi lea e te molimau ai, ia ma e aumaia ni tala, ma ta fesootai, ia aumai pea le update ia malamalama tagata matutua. Ia, ona o tagata fai polokiki ma leitio fai polokiki, lea la pei ua mafua ai ona pei e foliga mai ai ua tau faaaafia mai foi ma le sa, ma le Maota Samoa Viiga o le Atua. Leai, pau lea o le polokalame e fai ana polokalame. E i ai lana polokalame o le maleifua mai, e i ai le polokalame lea nei o le malu taeao, e i ai le polokalame o le tatala o le tofa, E i ai le polokalame a le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, lea e faasolosolo atu lava, e i ai foi le polokalame tala faa-Samoa le aganuu, lea o le a oo atu ai lava tatou taumafaiga aua tagata matutua. O se polokalame lena pei ona fuafuaina foi e le Susuga ia Nu'u ma lau Afioga a o le Atatanoa Tesa, o mea na o tau polokalame o lo o faapena. Ia, a oo loa i le polokalame lea talatalanoa mai i news mai Samoa, e ao ona faamalamalama mea o lo o tutupu. Mea la ia lea e tutupu nei toe taua foi i le soli faavae ma le soli tulafono na faatinoina e le Vaega Faaupufai a le FAST. Ae avatu e le Faamasinoga, ia, o le tali lena a le Faamasinoga, ae avatu e le Faamasinoga lona lua po o le Court of Appeal po o le talosaga toe iloilo, lea na aumai ai le faaiuga lea, faaalia ai le loto maualalo o Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, le Afioga i le Afina lea, ia Afina lea Tuimalealiifano, Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, faaali lona loto maualalo ua aveese le Faamasinoga. O mea uma la nei Atanor, o mea ia e ao ona malamalama ai tama ma tina. Le ala foi lena e tulituli mai ai e nai toeaiina ma nai lomatua i le latou polokalame ua fausia faapitoa i le Susuga ia Ainuu le Toleafoa le Auauna Faatauvaa ma lau Afioga Atatanoa, tuufaatasi tatou mafaufauga, tatou avatu si o tatou sao i si o tatou atunuu i fafo. Lea la lea ua fai mai nei la ia le susuga lea, e sao ia te au. A o se isi itu, o le a le atoa ai le auaunaga. Ia, pei o le tulaga lena fina lea Atatanoa, pei o le tulaga lena na mafua ai na fai faapitoa. A na faapea o se polokalame fai pisinisi, po o se polokalame foi lena lea e pei e tele o polokalame e o mai faaaloaloa mai, mai fina le polokalame faapena, atonu ua fina lea. A o le polokalame a tatou, o lo o faatupe lava i le tele o taimi i tupe lava a tatou e ofo ai le tatou tautua faapolokalame i le mamalu o le atunuu, aemaise tagata matutua. Pei ou te faamalulu atu ai, teevale, tuvae, e faafetai tele mo le faasoa, faafetai foi mo le tuualalo. Ia, o le a tilotilo i ai, e finagalo malie foi, ia pei o le faiga o le polokalame, na o taua se tasi o taimi, afai e te le mafai ona ou faia, ia ona ou alu ese laia lea o au ia. Sau se isi tagata, aua e tapena e le Atua se isi tagata e sili atu. Ia, pei o le tali lena a Talanoa ua faamalulu atu ai nai tama ma tina aemaise foi tatou, ia aua le faaola matagi le sou finagalo i se tala a Toleafoa, ae faafetai tele lava lou faatamalii ia ma le gagana momoli mai ai lau faasoa e talia e Toleafoa, ia ae toe liliu i se isi itu, ia onosai, ioe, atonu o le mamafa o upu o Toleafoa, pei e foliga mai na pei ua sese ai, ia ae leai, o lo o taumafai lava e faaaoga se isi gagana. E i ai foi se tasi foi o sui alofa mai Toleafoa faamama sausau, ia talia, talia, aua a tou le fai mai, ou te le iloa, e sao lava le tagata ia i ona manatu, faafetai lava le faalauiloa mai. Ia, tali atu lea Talanoa, ia ae tuu atu lenei avanoa Ainu pe te fia saunoa. Ai, Tanoa, Malo ia. lava. Ia, ia faafetai a Aunuu i lenei taeao, faafetai foi Toleafoa le saunoa ia tau faamalamalama foi e pei ona i ai foi ia le tulaga foi o le feedback mai le mamalu o le o le au faafogafoga foi i lenei aso pe maimoa mai. Ia, faafetai lava aua o lea ua e saunoa sao ai i le tulaga lea Toleafoa i le vaega lea. Aua e i ai lava le, e i ai lava foi aua o le mataupu lenei, e masani lava foi ona faatalanoaina foi e matou ia i inei i Samoa, matou talatalanoa ai lava ma nisi foi o le mamalu foi o le atunuu o lo o aumai pea latou finagalo foi lea i le faapea o le Maota o Samoa, o le viiga o le Atua. E masani lava la ona ou faamalamalamaina foi lele i nai tama ma tina ia masani foi ona matou talanoa i inei Samoa Toleafoa. Ia o le mea ia outou malamalama ai, o le polokalame, o le polokalame o viiga o le Atua le isi vaega. A o le Maota o Samoa, o le Maota o Samoa, o le, o le, o le igoa lea, o le tulaga maota o le Afioga a Toleafoa i o i lo latou afioaga. Ma e mafai lava ona tuufaatasi le Maota atoa ai foi ma viiga o le Atua. Lea la o lo o faataunuuina nei i le polokalame. O le faamalamalamaga lena au ia na ave i ai i nai tama ma tina matutua ia fesili mai e uiga i le polokalame lea, leaga e ne i faapea ia tagata, ai ua faapea o le Maota o Samoa, o viiga o le Atua. Ai o le tasi lava le, o le igoa lena o le polokalame, ma e tatau lava la ona tausisi i le viiga o le Atua. Ae pei o se tau faamalamalamaga lena ia malamalama ai, o le tulaga maota o le suafa o le Toleafoa ia i totonu o Fasitootai, o lona igoa lena o le Maota. Ma o le Maota e ave uma i ai tala. O le Maota e fai i ai tala a le Afioga a Toleafoa ia ma nisi o matai o le nuu ia po o nisi foi o lona aiga. O i i le Maota lea e aumai i ai, aua o le igoa lena o le tulaga Maota o Toleafoa. Ae i ai la ma le viiga o le Atua leaga e pei ona e saunoa Toleafoa i le taeao nei, o le lea na mafua mai ai foi ia le ia ma lau auaunaga lea e fai ai i totonu o le atunuu. Ne i ai la se faaluafesasi i finagalo o tagata po o le a le mea e faaigoa ai le polokalame o le Maota o Viiga o le Atua ae fai mai ai mea ia faapea, a, o le tali lava la lena lea o lo o tali ai i matou i Samoa nei. Ua malamalama foi la nai toeaiina ma loomatutua i le vaega lena, o le faamalamalamaga ia malamalama lelei o le Maota o le igoa lena o le tulaga Maota o le suafa o le Toleafoa i totonu o Fasitootai. Ma o le tulaga Maota la lea e ave uma i ai. E ave uma i ai, e feiloai ai, talatalanoa ai, fefaali ai ia taofi ma tulaga uma faapena. Ae faaopoopo la i ai ma viiga o le Atua. E pei la o le mea lena e ese mai ai le le a foi le le a foi le le ia, ia le polokalame, e le gata ina talanoaina ai ia mea tau le lotoifale a ia o Toleafoa, ia ma lona aiga ma lona nuu ma tulaga uma faapena, oo mai i fafo mai o le atunuu i le polokalame lea tatou te talanoa ai o le, o le polokalame aua le mamalu ma le paia o le tatou atunuu, ae faaopoopo foi la i ai ma le viiga o le Atua. E pei o tulaga lena lea sa ou fia talanoa ai au ia, leaga ua ou faalogo, faalogo pea, faalogo pea lava pea, o lo o aumaia pea e tagata le mea lea fai mai o le, o le, o le polokalame o le viiga o, o le viiga o, o polokalame o viiga o le Atua. A lea e talanoa atu ai mea ia mai tua mai o mea na. O le, o le, o le, o le mea lena sa ou fia pai atu ai i ai Toleafoa i lenei taeao, mo le mamalu tele lava o le atunuu o lo o faafogafoga mai, e leai, e le faapea na o viiga o le Atua. Na ua e saunoa Toleafoa, a, e le faapea o na o viiga o le Atua, e talanoaina ai foi ia mea tau i le tatou lotoifale ma le tatou atunuu ma le tatou siosiomaga e pei ona i ai. Ia, pei o se tau faamalamalamaga lena, ua uma foi ona ou faamalamalama foi i tama ma tinā matutua, ia i latou o lo o faafogafoga mai i Samoa nei, ia le uiga tonu lava ma le autū, ae ia malamalama lelei ai foi, po o fea lava so o se tafa o le lalolagi o lo o e faafogafoga mai ai ma e mataituina mai ai le polokalame lea, o le Maota, o le tulaga Maota o le Afioga ai foi a Toleafoa i o i a i a foi i Fasitootai. Ma o le mea foi lena ua ala ai ona faaigoa le polokalame o le Maota. Atoa ai la ma viiga o le Atua, ia ona atoa lea. Ae e pei o le mea lena sa ou fia soso atu ai Toleafoa vaeane foi ne i te i ua e tau maitau mai i lenei taeao, ia ese foi le mea lea ou te alu atu ai au ia i lenei taeao. Ae pei o le, o le, o le vaega lena e vave lava ona ou oo i ai au ia, ona o le tulaga foi lele i le tau faamalamalamaga, ia, o le mamalu foi ma le paia o le tatou atunuu, ia, i tulaga ia, aua e, o le mea moni lava, ua silafia e le tatou atunuu, e leai lava se matai, e leai lava se mataialii e leai sona tulaga maota i totonu o le latou nuu. Ia, o le mea tonu lava lena lea e avatu ai lau, lau faamatalaga i lenei taeao i lau Afioga Toleafoa. Faafetai lava Atatanoa, faafetai foi mo le faaumaga o lea tulaga. Ia e moni ma le faamaoni pei ona e saunoa le Atatanoa, ia viviga le tai te tau sua matamuli foi e talanoa i tulaga nei, ia pei o le ala lena. Ia e faafetai tele lea ua e fofogaina foi ia faamalamalama atili le mataupu, aua nei i viviga le tua atu, ia o tatou iloa le tulafono o tatou atunuu i mea ia o copyright, ma mea o copyright ma mea o suafa o mea ia o maota ma faapena. Ia, o le maota ia Toleafoa na mavaeina i le tupu o Fonoti e te alu e te nofo i maota e tuaoi ma Leulumoega ma e na ta'i i nā i Fasitootai. E tausi oe e na ta'i ia ma Leulumoega. I le tulaga lena, lea i ai le maota lea ua e taua Atatanoa, ia lea la e tuu uma ai lava viiga o le Atua i totonu o le maota. Ioe, ia ona maua lea o le suafa o le tatou polokalame, o le Maota o Samoa, o viiga o le Atua. Ia, e le mafai la ona taofi e se isi, leaga o le suafa tonu lava lena ua e saunoa ai Atatanoa, o le suafa lena o le Maota, o Maota. O le igoa o le suafa o le, o le, o le eleele lea, o Maota, o le Maota foi. Lea la e ave ai mea faatupu i totonu, saunoa ai le Tupu o Fonoti, ave ai loa i viiga o le Atua. Lea Praise the Lord ma fai tatou polokalame. Le ala foi lena ou te faaeteete ai, e le sogo solia e se isi i le atunuu. E le sogo lagalaga e se isi, e le sogo solia e se isi, e le sogo tautala e se isi i le atunuu. Aisea? Leaga o le atunuu e tupu ma ee, tupu ma ee. Le faaaloalo maualuga lena Toleafoa e mafua ai na fai le polokalame lea aua tagata matutua, aua o tupu ia o le atunuu. Ia, e ta te musa e tautala i mea ia a whina lea a tatanoa, ae pei o le tulaga lena e faafetai foi i lou faamalamalamaga atonu e malamalama ai. Ia, o le tamaitai o le Maota, o ia lea na faia le suafa, ia, ia Iliganoa, ia, po o le Susuga Faiainuu, tuufaatasia ai, lea e i ai le polokalame lea, faaigoa ai le polokalame o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. A leai se viiga o le Atua, sina tuu. Pei o le tulaga lena. Lea la e base ai ma ofa ai le tautua. Ia, faafetai foi ua e faamalamalama le tulaga lea Tatanoa. Atonu foi e i ai nisi ua faaigoaina lenei polokalame o le Maota o Satani, ia ma le Maota o Tiapolo. Ia, lea o lo o faamalamalama atu e le susuga ia Atanoa. Ia, te fia saunoa ai i lea tulaga? Ia, malo faafetai le saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa. Ia, Faatalofa atu foi i lenei taeao fou e taui lava lou apia mai ae na tau togafiti atu ia tamai tevolo ia na tau fetolofi mai luga o le live. Ae faafetai foi ua talatalanoa foi i lea tulaga. Ia, e eseese uma lava lagona o tagata uma. O le tagata lava ia o le Alii e mama lona loto, mama foi ona lagona, mama mea e saunoa i ai lona fofoga. A o le tiapolo, ia na o mea faatiapolo lava. E o lava latou e suesue ni mea ina ia leaga ai le polokalame. A o lou lagona, e le gata i viiga o le Atua, a o le mea lea tatou te tau tatala i ai se i vaeane le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, e o mea moni. O mea ia e fiafia i ai le Atua, tatou te talaia le mea moni. Pe faapolokiki po o le a le tulaga i ai, a e tautala i le mea moni, o le viiga tele lena o le Atua. Leaga e manao le Atua e talai atu le tala i mea moni, aua le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ae ia te au ia, o le a maumau le tatou taimi e talanoa ai fua, e o lava ia tiapolo ia e faifai lava latou, na toe mu ai lava lea o latou. Ae o le igoa o le tatou polokalame, e le i faigofie lau Afioga i le ataatanoa o le TSA, sa finagalo ia Toleafoa e faaigoa ia te au, tausala. Ou fai atu ia Toleafoa, ua faulai ina ua a mea o tausala. O le mea foi ua te i ua fia tausala uma, a o le mea ia e fuafua foi. Ia ua tele foi leitio ua faaigoa o tausala, o teuila, o a uma igoa o leitio, a o tatou leitio, ou te manao au ia e faaigoa o viiga o le Atua. Ia, ona tau sue loa lea ma se igoa e ogatusa ai. Ia, fai mai loa lea, fai atu loa lea Toleafoa, ae a le tou igoa, ia pei la o matou, ia o le matou ia, i le mea lea ou te matai ai au ia, ia o le matou ia, o le matou ia fale, ia po o le matou maota, ia o Maliolioao, e igoa ai la le isi ou uso e laitiiti atu ia te au o Maliolioao. Ia ae pei e manaia la le suafa o le maota o Toleafoa, e pei e ese ai lava foi ia, o maota, pau lava na, ia le pei la, e pei la o le mea lea, ia po o le maota o Malietoa, ia o Pouesi, a, ia ae o le maota lea o Toleafoa, pei na o le maota lava, fai atu manaia la le maota o viiga o le Atua. Lea, e le i faigofie le feliuliuai ma sailiili se igoa e faaigoa ai lenei polokalame. Oi sole, o ka faalogo atu foi i le anoano o mau igoa. Ae ia te au ia Toleafoa, o mea ia e faaigoa ai e tagata ia, o latou lava ia lagona. O mea na la e ola ai latou, o viiga o tiapolo, o viiga o Satani, o viiga o a igoa, o latou lava na e tau tatala i ai. Aua foi leaga la e gagana mai ai lava latou i mea la e latou te faia. Ia, a o tatou ia, tatou gagana tatou i le viiga o le Atua, leaga e faamanuia ai le Atua ia Ataatanoa, faamanuia le Atua ia Toleafoa, ae tele lava faamanuiaga mo Eliganoa. Tusa le tulaga pena lea Ataatanoa, ia, e, o, leai ou te le tuumamaina le tatou mataupu lea, ona o le tulaga lea sa i ai foi na le, e, po o a lava ia faamatalaga e fai mai i lea tulaga, e leai lava ma se afaina o lou mafaufau. Pe o le isi tagata foi pe fina le pe e fai ma faalavelave i le mafaufau, e, te focus lava au ia, aua foi e le faamasinoina e se isi tagata, e faamasino e le Atua. Talitonuga tatou o tagata kerisiano, e faamasino e le Atua. E focus lava lau mafaufau, atonu ai foi le mea lea e mafai ai ona ou talitonu o lo o poloka e le Atua aua ne i ou tilotilo ai i mea ia. O le uiga o lau faamatalaga, e le faigofie ia te au le tuualalo lea a le susuga ia Teevale Tuuvale. O se fautuaga lelei tele. O se fautuaga foi ia te au e le, e le, e le mama ia te au. O le matua malosi lava, e laitiiti laina na tusi mai ai, a o le tele o le powerful la e sau ai. O le mea lea e tau mai nei, o le pe a tuu atu i le tele o tusitusiga ia e tusi mai atu ia te au, mai Toleafoa, ae na e alu ese ma le faapolokiki, o le alofagia ia o oe tagata, ma lelei ia o le polokalame atoa. Na ou mafaufau lava foi le faapea, leai, e le, e le o le mea lena. Lea la na ou taumafai e faapupula. O le tulaga moni lava e talanoa, te manatua le taimi na faaosooso ai e Satani Iesu, le faaupuga lea a Satani na fai ia Iesu, tau lou ifo mai. Ioe. Ae na e ifo mai, ioe, e o atu uma lava agelu, ioe, e te oso atu i lalo i le vagu, e pue mai oe i lalo le lalolagi matagofie, ou te avatua ia oe mea uma nei. O le, o le lagaga la lena lea na ou mafaufau ai, ua uma lea ona tapena e Iesu ia taualumaga o le tatou ola. Na afio mai Iesu, e le i afio mai e aumai le filemu, na afio mai Iesu na te vaevaeina, na te faatulagaga le life lea i tatou pei la o le tulaga lea e i ai nei. O le tulaga la lea ou te fai atu nei, o le manaia o le tala a le tiapolo na fai ia Iesu, tau lava lou ifo mai, a, vaai le lalolagi ona tuu atu lea ia te oe. Lea na fai mai le le Atua. Faapena lagona ia e tupu mai tele o taimi ia te au. Ioe. Toleafoa, ae alu ese ma le mea lea, o le alofagia ia o lau galuega ma a ma a ma a ma a. Ia te au ia, e le o le mea lena na ou aimeni alofagia. Ou te manao e fai pea le polokalame mo tagata matutua. Ioe, faamalamalama ia tulaga o lo o tutupu mai Samoa. Ou te le faapea la o lea e te tautala faapolokiki, o lea e te tautala i uiga o mea faapolokiki ia e faaseseina ai le mamalu o le atunuu. Lea e mafua ai ona fiafia tagata matutua, se i faalogologo atu ia Toleafoa po o le a le sao o lenei mea. O le leua o lea mea, tining, tining, Toleafoa, se o le a ea le sao o le mea lea. O lau galuega la lea e fai, e talatalanoa atu i lau Afioga a talatalanoa lea e te nofo i ina, faamalamalama mai po o le a le mea lea e tupu, ona ou tago lea e faamalamalama. Ua avea la le faamamaga lea ma mea, pei e foliga mai o lea ua foi lea ua ui mai ai ni fautuaga. Ia, lea la ua ou faamalamalama atu, leai, ou te iloa lelei le sao o outou fautuaga, ae le manao Toleafoa ni ona viiga. E le manao Toleafoa ni ona viiga, leai, na o le Atua lava, na o Iesu lava o viiga na, le ala foi lena o le agaga o le tatou Maota Samoa o viiga o le Atua, o viiga o le Atua. Afai e le maua se viiga o le Atua i le mea lea ou te tautala ai, tuu. Leaga na ou fai atu e maua le viiga o le Atua i mea lea e te tautala ai, o mea sao ma mea moni. Amen. Mea sao ma mea moni pei ona saunoa Ainuu. Le, a e le tautala i mea sao mea moni, e le maua se viiga o le Atua. A e tautala faapolokiki ma e faaseseina le atunuu ma avatu i luga i isi polokalame faasese, e le maua se viiga o le Atua. A e tautala i mea e vevesi ai le atunuu, e le maua se viiga o le Atua. A e tautala i le mea e filemu ai le atunuu ma sao ai, aua e le taitai maua se filemu o le atunuu pe a le faia mea sao. Ioe, a fai mea sese, e vevesi le atunuu. Amen. O le ala tonu lava lena a talanoa, pei o lea e te, lea e te taumafai foi lea e tali atu ia nai, nai, nai fautuaga, e sao 100% le sao o fautuaga. A o le galuega a Toleafoa, ia, le ala foi lena e toatele foi tama ma tina o lo o tusi mai foi, Toleafoa, aua e te faavaivai, o lo o e faaleoa o matou loto, matou agaga, ua e avatu ia te oe le Atua o matou agaga atoa lea e te tautala ai ma e saunoa atu i ai i le Malo. Ia, o le mea lena. Ioe, afai lava e loka ai Toleafoa ua tautala i le agaga lea o le moni ma le faamaoni, e leai se mea o i ai. Ioe, e leai lava ma se mea o i ai, pe loka ai pe palauvavale mai ia Toleafoa, e le taitai afaina lau mafaufau. Pau lava le mea ia te au ia, ia maua se viiga o le Atua. Ioe. O mea uma na tautala i tua, o nisi ua fai mai, sa e tautala i le mea lea, lea toe sui lou mafaufau. I, ua toe sui lou mafaufau. Aisea? Ona ua iloa, sa sese mea na faamatala e tagata. Lea la ua faamatala mai, lea ua ou malamalama ai, toe faamalamalama, toe faamatala. E pei o mea ia na ave ai le susuga ia Tuilaepa i le Contempt of Court. O le a le tali? Leai se sala, leai se faapuipui. Aisea? La e tautala i le mea moni, tautala i le mea sao. Pei o tulaga na a talanoa, fina le faamalamalama ai foi lenei mataupu, leaga ua avea ma mea ua pei ua tau suai ai ma ma ulagia ai. Ae le afaina, pei foi o le mea lea o le o le faatuatua i le Atua Samoa, a ua tasi le igoa o le Pati, ia, lea tatou te iloa, e leai lava se tala a Toleafoa e mafai fua i ai. Aisea? Leaga la e iloa e Toleafoa ia, o le manatu lena, ae a ou tautala i ai, ia, Matua, matua leaga lava. Ae faalavelave la, ou te le tautala i ai. Aisea? Leaga e ese foi lagona a le mamalu o le atunuu e faaigoa ai foi ia latou. Faapena foi la le Maota o Samoa, lea ua talatala atu e Toleafoa, ia ma lau Afioga Ataatanoa, fesoasoani mai le Susuga ia Nuuu i le mafuaaga. Ioe, ia, o lea ua talafeagai, ia o le faamamaga lena Samoa. E faamalulu atu foi, ou te ava tele ma ou faaaloalo, e ta te, ta te faaeteete, ta te tautala faapea, ou te faaeteete foi e soona tautala pe soona soli le atunuu. Aisea? Le atunuu ua uma ona tofi. Ua i ai tofiga a Samoa, ua tuu tapaga uma le atunuu, e le toe i ai se isi e toe tofia. Ia, manaia la, alu lava i luga o tofiga. Ia, e pei o tofiga a Fonoti Tupu, alu e te nofo i maota. Ia, o lea la e i ai atu le foe e oo mai le taimi lenei. O tofiga mea na. E le ni mea faapea nofo lava se isi ma faaopoopo. O tofiga o tupu ma ee o le atunuu ua mavae atu ae mulimulitai ai ia tatou. E le toe tofia e se isi Samoa a Tatanoa. Ua mausali. Ia, pei o le tulaga lena, faafetai tele foi mo lou faamalamalamaga, aemaise foi lou faamalamalama i le toatele o nisi. Ia, aua ne i alomaia le pola e motu i tua. O tala lava ia a faiaina loa se isi, ua sau loa fai ni tala faapena. Ioe, se o luma e fai ai le taaloga, e aumai e talatalanoa ma toeaiina ma loomatuua. Aua ana leai, ana leai toeaiina ma loomatuua ia i tua o le polokalame, ia ua leva ona ta le fiki o Toleafoa. Malo saunoa Toleafoa, pea foi lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa. Ia, talitonu foi ua faapasi loa lea mataupu, pe ua talanoaina foi lenei mataupu, ia ona ua lagalaga mai foi finagalo. E le tasi le lua foi ia le fautuaga o le alu ese o Toleafoa ma le faapolokiki, ia aemaise foi le tatou. Ia o lea lava ua iu ina tusitusilima mai le mamalu o le atunuu fai mai o Toleafoa e lelei o au e leaga. Ia ae le afaina lea mea le ataatanoa o le Tesa. O ka ita nei talu lava ona ka ola e leai lava ni ata uo o lenei lalolagi. Na ta te fia uo lava ta ita ia i le Atua aua e sili atu lava lena e filemu ma le agamalu. Ae saunoa ia lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa i tatou tala fou, ia aua foi le faafofoga atu o le mamalu o le atunuu. Ia, malo, faafetai lava Aunuu i lenei taeao. Ia maua foi le avanoa, na ona ou toe fia pai tasi lava i le tatou mataupu lea, ona o lea e i ai le, lea ua uma ona saunoa Toleafoa, a o le mea e tatau ona iloa, e leai ma se mea e maua foi lele i se mea foi lele e maua i se filemu, pe maua i le nānā o faamatalaga, pe maua i lou pupunipuni o le isi tagata, ma tulaga uma faapena. E matua leai lava ma se mea e maua ai. Aua e foliga mai ia te au, a, e, o le, e, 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 e aumai upu malu faapena i lalo mai, a, a o lo o taumafai e, e, tau, e, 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 e aveese le mea lea e te manao e tau faamatala. O lea e tau taumafai e tau faamatala le sao ma le, i le, i, i, i se mataupu, a, a lea la e aumai tuualalo foi lele e faapea mai, e, you know, a, ana faapea lava e te le polokiki, fanu faapenei lava e lelei lau, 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 lau saunoaga, a, e, ia au lava ia, o se mea foi lea, e le se mea manaia, a, e te manao e, e te manao la e gagā le, le a foi le, te manao la e gagā ia, ia, ia mea e tatau ona faaali i le atunuu, a. Pei la o mea tonu lena foi lele, lea ou te faamoia ai lava le saunoaga a Toleafoa i lenei taeao, i tulaga ia ua tatou talanoa ai, aua e pei e foliga mai o le tele lava lena o tagata o le tatou atunuu e manao foi le teuteu muafale, a, Ioe. e manao e teuteu muafale, a, ae le faaali le mea sao, aua o le mea lena e manao ai le Atua. A o i ina tonu lava lea tatou te agai i ai. Ia, na o sina faaopoopo atu ona o lea ua saunoa foi le Afioga i le Tausala ia tatou i le tatou talafou mo lenei taeao. Ia, ae faafofoga mai loa, ia o tatou tala nei ua mafai ona tuufaatasia, aua foi ia le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei taeao. E oo mai i le taeao nei, ua 275 gasegase fou o le faamai o le Koviti-19 mai ananafi. E oo mai i le taimi nei, ua 2,997 ia le aofaiga atoa o gasegase ua maua talu mai le aso Tofi 17 o Mati. Ma e oo mai foi i le taeao nei, e 1,583 o lo o tau togafitia pea, ae 1,418 tagata ua toe manuia. O i latou o lo o i le maota gasegase i Motootua i le taimi nei e 12, e leai se isi o i le potu tigaina. O lea ua toe faaopoopo le isi numera o le au maliliu i le tolu, o le ua maliu o se tama e 87 tausaga ia le matua. E leai sona gasegase tumau ae le i faia foi ia ni ona tui. E 2,797 tagata mai Upolu ua faamauina ua maua i le Koviti-19 ae 118 ia Savaii. O Faleata numera 4 ma Vaimauga numera 4 o lo o aisilia i le toatele o le mamalu o le atunuu e alaala ai, o lo o aafia i le faamai o le Koviti. E tele se tulaga le mautonu na oo i ai tagata sa agai i galuega i le aso ananafi ma pisinisi sa tatalaina e ala i faleoloa ma supamaketi. Sa lelei lava la a i nisi sa amata i le 7 i le taeao, 8 i le taeao ma le 9 i le taeao, peitai, o tagata sa tuu e amata i le 6 i le taeao na tuai uma i o latou fale faigaluega ona faatoa faataga ona feoai pasi ma taxi laupasese i le 6 i le taeao ananafi. O le manatu ai la o galuega, po o le manava ai la o galuega i le 2 i le aoauli, na toe tulai ai mai foi ia le isi faaletonu tele, ona e ta le 2 i le aoauli manava uma galuega, ae ua amata ai foi ona faasa e leoleo taavale ona toe feoai i auala tetele, aemaise ai o lea ua taufai manava uma galuega ua taumafai tagata uma e agai vave i le fale, a o lea ua amata ona poloka e leoleo taavale ma tagata ona toe feoai, aemaise o le tele o tagata e manava i le 2 i le aoauli faatoa agai e fai sina faatau laitiiti agai ai i le fale. O itu uma ia e le i sologa manuia ai le aso muamua o le toe amatalia o galuega i le aso muamua ina ua maea ia le lockdown po o le loka i lalo lea sa faia. E manatu lava le toatele sa tatau lelei lava i le Malo ona faaaoga le 2 vaiaso le laasaga lona tolu e faataatia ai lelei sana fuafuaga aua le me'i mai i lalo o le laasaga tolu i le laasaga muamua, ma sa tatau foi ona faavasega muamua faalelei e tala le sa i le 6 i le taeao, amata taavale laupasese ma pasi i le 5 i le taeao, a tapuni i le 2, faaavanoa taavale laupasese ma pasi e manava i le afa o le 3, ae maua se avanoa e fai ai nai faatauga ia a tagata ae le i agai i le fale. O le tapunia faatasi ai foi o faleoloa ma supamaketi i le 2, ua matuai le talafeagai lava. O le feau taua e pei ona tala suai se isi tinā e foliga mai e finagalo le Malo e o e na o le saini lava i fale faigaluega ona o lea e fai a latou faatauga ona o loa lea i le ofisa e faatali ai le taimi e manava ai. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e 7 pagota ma le 20 leoleo ua faamaonia ua maua i le faamai o le Koviti-19, ma ua faanofoesea nei i latou. Ua tapena foi le aufaigaluega i Tanumalala mo le ono tulai mai o lea faafitauli e ala i fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. E 2 pagota tamaitai ae 7 pagota alii ua faanofoesea i ni potu eseese se lua. O le 20 o alii leoleo ua faanofoesea uma i se potu faapitoa tele e tasi. Sa fesiligia le afioga i le Komesina Lagolago i le gafatia o le auaunaga, ae ua i ai nisi o le aufaigaluega ua gasegase faaitai na ia faaalia e faapea e tusa ma le 10 leoleo ua 100 leoleo o le falepuipui ma le isi foi 100 o lo o nofo sauniuni i se faaletonu e tulai mai. O le taimi nei foi pe 300 ma ona tupu pagata o i ai ma o lo o lava tapena ia i latou. I le saogalemu o pagota mai le faamai na saunoa faaopoopo Auapaau, ua i ai se isi vaega o leoleo e faapitoa ma ua aoaoina i le faiga o tui ma le siakiina pea lava o pagota mai lea taimi i lea taimi. Ua uma foi ona fai fesootaiga ma le aufaigaluega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, a i ai lava se faaletonu i gasegase mai Tanumalala e mafai ona avatu i Motootua, pe agai atu foi fomai i Tanumalala e vaai ai ia ia pagota. Ua faamaonia mai e se isi o le aufaigaluega a le falemai tele i Motootua e le o finagalo e faalauteleina lona suafa o lo o i ai nei i le falemai i Motootua se pepe ua maua i le faamai o o le Koviti-19. O lea pepe i le taimi nei o lo o taofia ma faamanava i le okesene. Na faamaonia mai foi e lea tagata faigaluega o le pepe na maua i le Koviti-19 ae le i avatuina i le falemai ona o se vaega e ona o ona togafitiga o lo o faagasolo ai i le okesene. O le taimi nei e le o i ai se tui puipui mo pepe ma tamaiti laiti seia oo i le 4 tausaga e tui ai. O le tasi la lenei vaega sili atu ona ogaoga faafitauli a maua e le Koviti-19, auā e le o i ai ni o latou tui puipui. Ua faamaonia mai ai foi e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua taofia nei le faamoemoe lea na tuu e faagasolo ai ia le tuiga lautele o le Pfizer mo i latou e i le va o le 5 i le 11 tausaga. Mo i latou o lo o talia le tui lona lua o le Pfizer, o le a le faatonuina foi seia i ai le taimi. Na aumai ai foi ma le faamaluluga a le Matagaluega ona o nei fetuunaiga le maalofia, talu ai ona o lea ua mei i lalo le laasaga lona lua mai ia laasaga tolu ia vavao o le Koviti. O le vaiaso nei lea na tuu e amata ai le tuiga lautele o le Pfizer mo i latou i le va o le 5 i le 11 tausaga. E tele le aafiaga i tupe maua a pisinisi laiti ma faleoloa i le atunuu, a o feagai ai pea Samoa ma le faaletonu mafua mai i le Koviti-19. O le saunoaga lea a le Alii Pule o le Sosaiete o le Aufaipisinisi Tumaoti i le atunuu, le Samoa Chamber of Commerce, le Afioga a Lemauga Hobart Vaai. Ina ua fesiligia i le tulaga i pisinisi a o faagasolo pea ona faafeagai Samoa ma tulaga faaletonu tele e le gata o le tapunia o le atunuu aoao i vavao o le Koviti, ae o le faaitiitia pea o seleni maua a tagata mai lea vaiaso i lea vaiaso ma le tulaga ua taofia uma ai gaoioiga e faamoemoe i ai ia le tamaoaiga. Na fesiligia e Talafou nisi o pisinisi sa tatala i le aso ananafi, ma e tasi lava le manatu, ua matuai gaogaoi'i lava ia le tane, a ua leai foi ia se tupe e utu ai. Manatua foi, manatu foi nisi e le o iloa atu e le isi itu o le ana pe i ai se fesoasoani ma se laveai, ae a faapefea lava e leai, pau la le tulaga e me'i loa i ai o le tapuni o le pisinisi. Ae o le isi la pe mafai la ona matitiva fesagai pea ia le atunuu. E le i leva atu lea na tufa ai e le Malo le $5 miliona tala, ae le i taitai ona feauautai, ae faafetai mo lea fesoasoani. E le o faigofie le tulaga ua oo i ai Samoa i le taimi nei, e pei ona saunoa faaopoopo ia le Afioga ia Lemauga. O le tatou tala faaiu i lenei taeao o le afiafi ananafi na tuu mai ai i luga o le api o foliga se tusi mai alo o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le faletua o Jillian Malielegaoi, e tusa ai ma le faigamalaga siiga malosi mo le susuga i le Taitai Sili ma e faapea foi ia lona faitauina i lea tusi. Mo paaga ma uo uma, ua matou avatu le agaga maualalo, sa matou faafetai i le alofa ma le agalelei i le malaga atu ai, lata mai nei o le matou tamā ma le matou tinā mo le faaauauina o siaki faafomai. Ave pea le faafetai i le Atua ua toe faafoisia le malosi o si o matou tamā, ma o lo o manuia pea i laua ma lo matou tinā mai le faamai o le Koviti-19. E faafetai atu ona o lea ua toe taliu ma le fiafia mai ma le manuia i fanua le latou i le ea ma le latou i le tai. Matou te talitonu o nisi o outou na le maua se avanoa e feiloai ai ona o le faamai, ae aua le popole ua maea ona faaoo ia Dad ma Mum outou alofaaga ma faamanuiaga. Avea foi lenei avanoa e fai ai matou ma sui o matua e faafetaia ai a matua faaleagaga i le mana o a outou tatalo ma le faamalologa i lo matou tama, ma matou te faafetaia ai, faafetaia ai foi le fesoasoani a le Malo i le avatuina ma togafitiga sa faia i Niu Sila mo lo matou tama. E momoli atu foi le faafetai i alii ma tamaitai fomai mo le fesoasoani faaauau pea mo si o matou tama ma gasegase uma e faia pea i ai i lo outou auaunaga. E faaiu sa matou faafetai i le aulagolago a le Vaega Faaupufai a le HRPP, aemaise o uo ma paaga e le gata i Samoa ae o atunuu i fafo. Faafetai i lo outou alolofa, o le lagolago, o le faalaeiau, ma le tou alofa tulai ma le alofa faatino i nai o matou matua. Faafetai i lo outou alofa, faafetai mo le tou lagolago ma lo outou agalelei i o matou matua. Momoli la matou faafetai tele i la outou lagolago e le faatuaoia ma le mana o a outou tatalo ua maua ai ma lo matou malosi. Matou te tatalo pea i le alofa ma le lelei o le Atua le Tama, ma liligi mai ana faamanuiaga, ma ia maua e outou uma lona filemu ma lona alofa e taitaiina ai pea i tatou uma lava. O lo o sainia ia le tusi lenei mai alo ma fanau a Tuilaepa Sailele ma Jillian Malielegaoi. Ia, o le tusi lena, e tusia i le gagana Peretania a ua faa-Samoaina atu, ia aua foi le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei taeao. Ae o talafou na mo lenei aso, faafetai ia le faafogafoga mai, ia maua pea ia le faaiuga o le vaiaso ua tatou agai atu i ai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ae tatou toe feiloai pea. Faasoifua. Malo faafetai tele lau Afioga i le ataaatanoa o le tiasa, sai foi ma le auina mai o tatou talafou, logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i le faafofoga atu foi i mea o tupu o le a tupu, tau tutupu mai si o tatou Malo faapelepele, tau ia ina ia agalelei le Atua pulepule tele, ia faamanuia atu i lau Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo, 88.0, 94.3, lau Afioga i le Ataaatanoa o le Tiasa, maua lou soifua maloloina, maua foi le poto ma le malamalama mai le Atua, ia aua lava le tautuaina o le atunuu e ala i a tatou talafou, ia aemaise foi o polokalame uma faagasolosolo i a tatou i le tatou leitio. Ia, fiafia foi e faalogologo atu, ia ua maua foi le avanoa e faafetai mai ai foi alo o nai o le Afioga i le Taitai Sili, sa ai foi ma le agalelei o le mamalu o le atunuu, ia a o feagai ai foi ma siaki faafomai pei ona malaga mai ai le Afioga i le Taitai Sili. Ia viia le Atua i mea na te faia mo tatou, lana fanau, tatou te faia mea sili, a o le Atua na te saunia mea silisili mo tatou uma. O e matatau ia te Ia, faafetai i le malosi toe faafouina, ia saga faaaoga ai pea le soifua o le Taitai Sili, ia aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu. Toleafoa. I, ia, masalo lea ua maea ia tala fou mai a tatou. Ia, faamalo atu a tatanoa pei ona saunoa a Ainuu. O le mea lava lea o lea e number one ai lau Afioga i le Tusitala ona o tulaga nei o lo o faapea mai ia le matou vasega. Ia, o tele lava o faatatalanoaga ia e fai, ia, e o faalogologo i leitio ona omai loa lea fai ai latou faatatalanoaga. Ia, a o le o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e sau sao lava mai Samoa, finale ia Atatanoa, ia e leai ni mea e toe tau tusitusia i lalo, ua uma lelei ona tapena e Atatanoa. Pei o le tulaga lena ou te ataata ai ma ou faafetai atu i lau Afioga. Malo lava le tapena. E i ai sina mea lea na ou faalogologo atu nei, na ou vaai atu ai i luga o upega tafailagi o salalau mai ai le mea lea, e i ai ia mea foi nale, ua iloa foi mea foi nale sa faasavali ai foi mea foi nale o le taimi ia o fai lea road show a le a le Vaega Faaupufai lea o le FAST, a o faasavavali ia mea foi nale tau faatu satelite foi nale i luga o faleaoga i Savaii Faapena lea na taofia atu e le Malo ma tulaga faapena. Lea ou te vaai atu lea taape mai luga o upega tafailagi faapea ai pe sau i o tala fou ananei. Lea la e faapea ai o lea ua uma ona talia e le talia e le Malo, ia, se tasi foi la o kamupani la ia, e finale, ua talia finale, lona uiga lea ua malo latou, ia po o lea ua ave e latou le, ia a lea sa vevesi ai foi ma nūgā ma faatalitali ai foi le toatele o le mamalu o le atunuu, o la e faatalitali sa fai mo mea o tauofoga ma tulaga faapena. A o lea ou te vaai atu i le i luga o upega tafailagi lea ua pei ua sisi le fua o lea kamupani, ia a o lea la e vali ane ai isi vaega po o le a le sao o le tulaga lea. A o lea sa ou faapea ai pe sau i au tala fou ae talanoa, a o lea ou te vaai atu i luga o upega tafailagi pe le a le lipoti pe sao pe leai. Ia, malo lava faafetai, aua o le ua manatua foi, ia o le kamupani nei o le netball. Kamupani o le netball lea e ona le taumafaiga lea, ma o i latou la ia lea na manao e ave le, manao e faaaoga ia le initaneti foi lea e a foi e a foi e kiliva ai lesona foi ia mo tamaiti aoga i Savaii. Ia peitai la lea na alu alu ona o le ona o le tulaga la lea sa ou matauina mai i le taimi lena, a manatua foi o e lua kamupani o i telefoni lea e faia ia mea nei i Samoa. O le kamupani lea a le o le kamupani lea a le Digicel ma le kamupani lea a le a le a foi o le Vodafone. Kamupani a le Vodafone, ia ae peitai la, o le taumafaiga lea e aumai, o lea ua taumafai, lea ua aumai i totonu ma le ma le ma le kamupani la lea o le network, ona o supplier la ia le promise lea foi gale e faia fua le auaunaga ia mo tamaiti aoga uma a le a le a foi a le a le atunuu. E le o iloa la i le taimi lenei tuutuuga o le konekarate lea ua ave i ai i a foi i a foi i le kamupani lenei o le network, po o le mea e limit ai ai i le vaega lea na o le kilivaina lava o lesona, lesona mo aoga, aoga foi lea. Leaga o lea lava ua i ai kamupani ua uma ona saini lima, ua uma ona aloaia, pau ia o kamupani e faia ia le galuega lea i totonu o Samoa. Aua o le netball lea sa matou faalogo i ai i Samoa nei, sa tuu e oso agai e alu agai i fafo foi lele, e i ai se isi atunuu mai fafo sa faapea la te partner. Ia ona omai lea e fai la le taumafaiga lea e a foi e kiliva ai ia le ia le ia le ia le ia le internet la lea mo aoga i Savaii. Ia lea la e pei e matau atu, ia pei o lea ua e pei o lea ua tatala foi lea. O lea ua tatala i inei. Ia o lona uiga la, ou te le o mautinoa la i ai po o le a ia le tulaga foi lele o le kamupani a le a le a le Digicel ia ma le kamupani a le a le Digicel ma le Vodafone. Vodafone i le taimi lenei i le mataupu lea. Ua masalo foi o le taimi o le a fesiligia le pule o le o le a foi o le Digicel ia ma le pule o le ma le pule o le a foi o le o le Vodafone ia le tulaga lea. Aua e leaga o mea uma lava tau fesootaiga e imeli, mea uma lava faapena, ia lea o lo o i ai i lalo o le Digicel, ia e faapena ai foi ma ma le ma le ma le Vodafone. Ia ou te masalo o se taimi, ia o le a auiliiliina uma ia tulaga nei, ia pe a maua se taimi e fesootai ai ia i pulega o kamupani ia e lua, ia aemaise foi la ia le ia le ia le kamupani lenei a le Network. Ia e silafia foi o le kamupani nei o le Network, ia o le kamupani foi lele e fesootai ma le ma le afioga foi lea ia Toomata, Nora Leota, lea sa tu e alu i le lea sa sa tauva faatasi ma Fonotoe. Sa tauva faatasi ma Fonotoe, lea e le i e le i faamanuiaina ia pe maua foi le faaiuga o lena mataupu i le i le faamasinoga. Ia, a o le faletua lea, ia, atoa ai ma lona aiga. ia e ona ia le kamupani lea, le kamupani lea o le netball, ia ma le kamupani teutupe foi lea o le Rowlands Financial Services. Pei o i latou na lea e a foi e ona ia le kamupani lenei o le netball, ia ma le faatasi ai ma le Rowlands Financial Services. Ia pei o latou na lea e a foi e taulamua i le faamoemoe lea. Ae ou te masalo o se taimi, ia o le a mafai ona faalauaitele lava tulaga uma foi lele o se konekarate, ia o le a faagaoioia ai ia le mataupu lea, aua leaga e manino lava e a foi e tatau ona e tatau ona na lava uma ia meafaigaluega, ia aua la le kilivaina o le polokalame lenei i totonu o aoaoga. Aua o lea sa tuu e fai i Savaii i le taimi lea faatoa agai foi ia Laauli i o i le e tau amata ia le ia se Vaega Faaupufai fou. Pei la o le afioga ia Laauli lena lea sa amata mai ia le ia le a foi ia le ia le le taumafaiga lea mo se mo se mo initaneti lea mo aoga i Savaii. Ia peitai ane, ia lea na faamuta e le e le e le e le faigamalo a le HRPP le tulaga lea, ona e i ai manatu o lea o lo o i ai lava konekarate ma kamupani nei o le o le o Vodafone ma le ma le Digicel, ia e kiliva ai auaunaga ia i totonu o le o le o le atunuu. E le o iloa la po o le a le mea ua tupu, aua o lea la ua maua, ia ua ave ma le laisene foi lele i le kamupani lenei a le network, ia e na te faatinoina ai ia auaunaga la nei. E le iloa foi po o le a le extend o le a i ai ia se laisene foi lele ua ave i le network e faatino ai ia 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 vaega nei. Aua e le o po lava ia se lilo i le tulaga lea, e i ai lava kamupani o lo o taumafai, e i ai kamupani o lo o pe taumafai foi lele ia laasia le tulaga lea na ua oo i ai le Vodafone ma le ma le Digicel i totonu o o Samoa, le tulaga foi lele lea ua mafai ona latou aumaia auaunaga foi e tau telefoni, telefoni feaveai, so o se auaunaga tau telefoni feaveai. Mafai foi ona latou, e i ai foi a latou satelite, ia e mafai ai ona download pe upload ia polokalame mai inei i Samoa, tulaga faapena. Ia, ae o le tulaga la lena e le o le o mautinoa ai, le tulaga la lea o le netball, pe o netball o le a restricted lava le netball latou agai i le internet ia mo aoga e faasalalau. Ia, pei o se tau faamalamalamaga atu lena Toleafoa i lenei taimi e tusa ai foi ma le mataupu lea. Ia, malo. Ia, lea tatou te toe faatalitali la mo se isi o tatou lipoti ae talanoa e faamalamalama ai foi le tulaga pei o le tulaga lea e mafua ona fesiligia, ia o auala na fai ai, po o auala foi na le pei o le mea lenei o lea e vevesi le Koviti, ia o lea e fia maua e le atunuu sina faamama-avega, ia a lea foi ua toe faaputuputu atu foi ma toe faaopoopo atu foi ia ni avega i luga o le atunuu. Ia a lea e manaomia e le atunuu sina faamama-avega i lenei taimi. Pei o le ala lena na fesili atu nei, ia ae ou te iloa o le tali lelei lava, ia pe o fai i luga o auala o lea e sasao le Koviti. E a pe a onosai ia nei mea uma se i uma. Lua, ia o la e i ai lava ia konekarate po o la e i ai lava ia tauofoga ia e faatalitali ai le atunuu po o le a le tulaga. O le mea sili lava lea na taua o le taimi lenei Atanor, o le faamanino ma le faamalamalama ia ma le fai i auala amiotonu. O mea na lea e fesiligia i le taimi lenei o le faamanino lelei ma faamalamalama ma fai auala amiotonu. Ia lea la e tau faalogologo te i ua atu ua salalau mai luga, lea la e mafua ai ona avatu le fesili a Talanoa. O lea ou te vaavaai atu o salalau mai luga foi lea ma faamatalaga la e mai luga o le mamalu o le atunuu. O le matua ka le malamalama po o le a la le tulaga lea e i ai. E fai o le le mautinoa o se tonu o le tatou Koviti. Lea foi e aumai tusitusiga i le taimi lenei, o le lockdown, ia, e fai mai e lockdown i le afa le 6 o le afiafi, ia, ae Spider-Man pe a ta le 2 pe a tuua galuega. E kulikamoe nai tagata pe a faapea e fina le tuua galuega, la e fia o tagata e fia fai nai faatau. Mataulia foi tatou e faapena. e te alu i te faigaluega ona faapio foi lea i se faleoloa foi lea supermarket e fai sina faatau e te foi ma oe. Ia ae le na manava galuega, ua le iloa e ua le iloa lava e le tagata lea na tusia le tatou le tatou lockdown a. Ia le a foi le tauga lena ua tau e tatou i ina, loka i lalo. Ia matua le iloa e le tagata lea fai sina ana fuafuaga na ia loka i luga a. Aua lea ua fai lava ia ia loka i lalo ae le tilotilo i atu i le isi uso tagata la e loka mai luga po o le a le mea o le a fai i ai. Ia o lea la ua loka i lalo tatou, ta le lua, ae faafefea ona, o lona uiga na ta le lua taavale, pulufaga loa le fale te i ua taofi e le leoleo. Sole, se loka i lalo, vaavaai mai lava loka i luga. Vaavaai, e vaavaai mai lava loka i luga, o loka i luga la manao e alu e fai sana faatau. Ia, ae po o le a lava le auala na fai ai ia lenei ituaiga auala faapenei a talatalanoa, e foliga mai e, lea la ua ta iloa atu nei le ata, o le le omai o le tatou Malo e faamatala mai po o le a tonu le tulaga la o i ai tatou, po o le mea ea ua tu tatou i le A ma le tele o le o le fai atu ma le ma le fai atu. O le tulaga lena o lea e fuafua atu ai foi le mamalu o le atunuu aua afai e se tulaga faapena e vaavaai atu lava, e i ai la le mea lea ou te faalogo atu nei o faapea o le le a foi le maliu o le sui usufono, a, le, o nei lea e lagomau ai a talatalanoa. Po o le. Ia, ou te faalogo i ai. Ia, o lea la lea e se i tatou vaavaai foi la i Sasa, o le mea lea ia te au lava ia, fai se fua e tasi, a, fai se fau tasi, fai se fua se tasi. Ma mataulia foi a talatalanoa o le mea lea o le fau tasi lea na lauga ai foi se tasi o taitai o se tasi o Ekalesia, fau se fau tasi, a, ia fau tasi, lona uiga a alo loa foe, po o le a le toatele o tagata i totonu o le fau tasi, e alo faatasi. O le mea la lea e tupu i le taimi lenei, e ta mai le apa foi lea, a, ili ma le faili o le tagata lea e lea e faia le aoga e alu le vaa, ia e alo i luma le isi ae alo i tua isi, a. O le mea lena lea e tupu nei. Ia ona o lea o le isi vaega e le gatusa ma le isi vaega, e pei e alu taamilomilo le tatou fau tasi i le taimi lenei. Ioe, e manaomia la, o isi, o la e saoloto, o isi, a, ia, o isi e fai Tulafono, o la e savavali i le Tulafono, ia, a o isi e le o savavali i le Tulafono. Lea ua tatou vaavaai atu i ai i le tulaga lenei, ia, o le mea lena lea e valoia mai ai le faifeau malolo lea ou te talanoa soo atu i ai, ua faaalia le Atua i tama valevale. O lea matua faaali mai lava e le Atua ia tatou le tele o le faaletonu lea e i ai. Ia, o le mea, o le a le mea e tatau ona fai ae talanoa, o le omai faatasi, ioe, fono le atunuu, tilotilo i le mea e ao ona. O le taimi ia ua tatau loa ona omai le atunuu e fono. O a ia sa ma ia mea ta te vaai atu i ai e le o faamaoni tagata. Le a le eseesega o le omai e fono ma tagata ia e o i totonu o faletupe tau tulei solo nai tagata e tala mai tupe a o latou aiga e ola ai. Le a le eseesega ua le le omai loa e fai le fono pe ua i ai se tupe a le atunuu i le taimi lenei po o tu le tatou nuu i le e. Ia ona malilie uma lava lea o le atunuu o tatou ua tu i le e elefane. O le mea tonu lava lena e tatau ona i ai. Ae faapea o la e i ai sina le taofi i ia mea e fai, taofi nei mea e toe alu ai se seleni ae faasoasoa lelei. Aua o lea ua tatou i luga o le agaga ua tupu le faalavelave. Ua le aoga se mea ua tupu. Ioe, lea la ne toe aumai e te au ia tapenaga a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, sa tapenapena lelei maumau pe ana faapea o Tuilaepa lea e tulai mai le foe i le taimi lenei, se i tatou vaavaai muamua i le tapena o le tagata tapenapena, sauniuni. Ia vaai, ana faapea la o se taua foi lea a talanoa o se taua moi foi lea ua osofaia tatou e se isi atunuu tuaoi, pe ua osofaia tatou, se ua leva ona fola le Malo Pipo. Ua leva ona uma. Aisea? Leaga e le i tapena. E le i tapenapena. Ioe, mea tonu lava na lea ta te vaai i le taimi lenei. E le i tapena le tatou faigamalo. Lea faatoa mai tonu, e solomua lava le o i faamasinoga, pupuu i i lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. A o le ola o tagata, ia lea ua faalogo atu i le saunoaga foi a le susuga ia Laauli ia ua alu a, ia e Ia, le a foi le igoa o le mea, ia ola faatasi ma le, a, ia, afai la ae i ai se isi o le tou aiga, o le a sao, afai e i ai se isi o le tou aiga e, afai le, e maliu i le Koviti, ia, pei lava e foliga mai lava o lea ua tuu atu lava ia outou, a, Pei o le tulaga lena lea e i ai, ia afai ua togi solo, togi faalelei mai luma ona fai ai le fuafuaga a nai aiga. A, ae le faapea e fai ni sa ma fai ni sa fuafua ai i le lagona e mo le aso, ae faafefea le tagata lautele? Atonu e fetaui lena sa mo nisi ae le fetaui mo tagata uma. Le mea la tonu lava lena e vigaviga atu ai le tatou polokalame, fai se faiga se tasi. Fai, susu mai le Tamaitai Palemia, fai se faiga se tasi. Pau lava la le mea e maua ai le faiga tasi, toe talo le fono a le atunuu, Palemene, talanoa le mataupu lea i le Koviti, soalaupule lelei, ona omai loa lea. Pe a faapea o le tulaga lea o lea ua tatou vaavaai atu nei, o le matua tele lava o le faaletonu. Ia, o lea la, lea e faalogo atu nei le sau o le Koviti, lea e amata mai nai tagata matutua, a o tagata foi na amata mai le Koviti ia faiga lea a talanoa mai oe i nuu ia, i nuu ia Ekalesia lea i Italia, amata i tagata matutua na maliliu. Ia, lea la lea ua vaavaai atu nei i le taimi nei, o le a la le mea o le a fai pe a faapea e logo mai taeao ua faasolosolo i luga tagata maliliu o le atunuu? O le a le mea e fai i le Tulafono lea o fai ma sa ia fai? Matua le ila i ai se moo tulou lava. O le sa, o le leva na, lea na tatou pepese atu lava i le amataga i le sa. Ia lea ua te i lava ua toe oso i tua o le tu. O le mea e faasolosolo i luga tagata o faiga le lipoti, sao le faiga o lipoti e fua i ai le ia faiga le tulaga lea i ai. O le mea lea i nei, o lau lava advice a talanoa, fono le Palemene, Ou te iloa le toatele o le mamalu o totonu o faipule lea i ai, o lo o i ai ia mafaufauga faaala mai le Atua e fai ai se tonu se tasi. Po o le a tonu lava le mea. A faapea e fai fai le lua ae toe vaai atu ua oso le fa, oka o se faaletonu. Pe toe oso le tolu. O le mea a uma le lua oso le tasi. O lea la ou te vaai atu nei i mea lea i nei, ua le mautonu a tanoa, ua le mautonu le tatou Malo. I. Malo, malo lava foi le saunoaga i le i le i le vaega ia. Ia pau lava lea o le o le tulaga aua lea ua tasi le a foi le ua o le o ananafi le aso muamua toe foi ai i galuega le tatou atunuu. Ma o le mea foi lea sa vaaia, tutumu pasi, tutumu faleoloa, ia, ou te masalo foi o le tulaga lena lea la i ai. Ia, o lea ua alu i lalo i le lua le laasaga lua lea ua i ai tatou. Na pau lava lea o le mea pei ona ou fai atu i ai, ou te popole ai au ia Toleafoa, ou te popole lava la au ia foi lele i se isi pepesi o le a i ai le faamai, aua o le mea lava ia lea ua mautinoa nei, e le, aua foi, e manaia foi Toleafoa pe ana o se mea foi lele e te vaai atu lava la e savalivali ifo i o ia le, ia le a foi ia le, ia le Koviti-19. Ia na e alu atu laia e aloalo ese mamao mai ai. A o le mea lea e matauina foi lele te i a ua maua. Leaga e alu atu lava e tasi atu lava i le isi tagata ae le iloa la ua maua ai ma oe i le mea lena. E o tulaga le mautonu lena ma le manuia o le faamai lea o lo o i ai i le i le taimi lenei. I le taimi lenei, ia ma ia o le tulaga tulaga foi lena, ia le pei ona avatu i tatou tala fou, ia le tulaga foi lea o le le tele o le faaletonu lea ua i ai, e pei ona saunoa ai le afioga ia Lemauga, Hobart Vaai foi lele le i le Taitaifono foi lele o le o le fono foi lea a le Samoa Chamber of Commerce, ia o pisinisi laiti ma pisinisi feoloolo, tele o le aafiaga o lo o i ai foi i lenei taimi i pisinisi na i totonu o le tatou atunuu. Atonu le lelei lava pisinisi tetele foi lele e i ai ia Frankie, ia e i ai ai foi ia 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 Farmer Joe, ia ma tulaga faapena, aua o lo o alu atu e le o e le o faaitiitia le o atu o tagata i o le fofoga taumafa lava o le tatou atunuu. Ia ae i ai nai isi pisinisi e le o le o taitai ona gafatia. Ia aua o le taimi lenei o lo o e o o la e faasa ona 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 tatala ia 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 faleaiga, ia fale taalo, ia o o o pisinisi e le o mafai ona tatala i le taimi lenei. O pisinisi foi la lena matua sili atu ona aafia i i le vaega lea, ia aemaise lava foi nai pisinisi e i ai ia faletalimalo, ia o nai mataaga foi ia i nuu i tua ua matua leai lava. Tele le faaletonu lea ua i ai le lea foi le i le i le foi le taimi lenei. Ia e tatou talosia ma tatalo faatasi ia faapena pea ona fesoasoani mai le alofa ma le agalelei o le Atua i e ua mafatia ia ona o le tele o le faaletonu lea ua tulai mai ia i le tamaoaiga ia o le tatou atunuu, aemaise foi ia ma pisinisi feoloolo ia i totonu o le tatou atunuu i lenei taimi. Ia e le gata i lea o le tatou tatalo, o le tatalo a le tatou atunuu foi lele ia fesoasoani mai e le Atua, aua e tele foi mafatiaga o lo o i ai matua, mafatiaga o lo o i ai foi lele ia aemaise lava le tinā ma le latou matafaioi foi lele o le taumafaiga o le aiga i lea aso ma lea aso. O le a le mea e i ai le taumafataga a tamaiti, ae faapefea foi matua tausi ma tulaga uma faapena. Ou te lagona e le o faigofie lava i le taimi lenei Toleafoa ma Aunuu ia le matafaioi ai foi a tinā. Ia, ma tuai foi ma le talosaga iā tamā, ia fesoasoani lelei iā tinā ina ia fai toalua le lua galuega foi lele aua le tausiga o le fanau, o matua tausi ia ma le aiga atoa. Aua o i foi e tulai mai le vevesi, alii Toleafoa. E vevesi foi lele, vevesi loa. La na tau fai atu ai si lou matua, ua oso i luga le ika lakou. Ia tulaga faapena tatou te tatalo ai ia maua pea le agaga o le filemu e le tatou atunuu i lenei vaitaimi. Aemaise lava i Samoa, maua pea le agaga o le filemu, o le galulue feoeoeai, fefaasoaai lelei, talanoa lelei, ia maua ai se tonu lelei mo nai o tatou aiga, ia i le tausiga o tatou fanau. E le faigofie foi le i ai o le vaega foi lele le o i le aoga i kolisi ma mea faapena, aua e le gata i le taimi lenei o lo o taumafai a latou foi mea aoga, aua le faaiuga o le tausaga. Ia, a o le tulaga foi lele, a i ai ni tulaga faaletonu foi lele i totonu lava ia o le aiga, foi nai tamaiti la e taumafai o latou aoga, ia manatua ifo lava ia i latou nai tatalo a le tatou atunuu. Tatou tatalo i le filemu moni o le tatou atunuu. Ia, se mo filemu moni na o le tatou matai i le lagi. Ia, se manatu lena Toleafoa mataupu i lenei taimi. Ia, ou te iloa lea ua tatou see atu foi i le taimi e le i tuua foi a Ainuu pei o tulaga masani a tatou polokalame a Talanoa. Ia, o le mea lava lena e vevesi ai. Te i lava le toeaina ua alu atu ua leai se tupe i totonu o lana akea, fai mai, o fea le... Ia ua alu foi le matua fina le tala ae lafagaga i lona uso i Samoa. O le mea lena e vevesi ai. Ia faapena foi tatou i Samoa. Ia o le taimi lenei, ia o le taimi lava o le galulue faatasi pei ona e saunoa a Talanoa, ia aua ne i le toe i ai ni mea gaga foi nale, ia e sue atu ua alu toeaina tagaga le la seleni mai lona matua alu lafo i lona uso i Samoa. Taimi nei, ia, o lea ua tatou oo i le Koviti, taimi faamalamalama Ainuu, faafetai tele lava. Ia, malo le saunoa ataatanoa pea foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Faalogo atu foi i tatou tala fou i lagona lava le faanoanoa ia ma le loto alofa atu i nai aiga i Samoa. Ia, o lea e sa tusi mai foi po o tolu ea, vaiaso lea na tea nei, sa tusi mai foi se tasi o faipisinisi ina ua faalogo i le faamatuuina atu o le $20 miliona lea, ia o le isi vaega ia ua faamatuu atu mo pisinisi laiti. Ia ae tusi mai le isi faipisinisi laitiiti e oo mai lava i le taimi nei, e le i oo mai lava se fesoasoani mo lenei pisinisi. Ia lona uiga, ia e faamuamua lava e faamuamua. Ia o lea foi e tuitui atu lava le tatou polokalame, ia a o se tai $100, a o se tai 50 mo le tagata toatasi, ia se i tufa atu o le Malo mo aiga ma aemaise le mamalu o le atunuu ua tu le faaletonu ia ona o le faamai o le Koviti. Ia o lea lava e pesepese le tatou polokalame talosia ia ia ulu i finagalo o e o lo o taitaia le tatou Malo sina meaalofa mo le mamalu o le atunuu. Ia na ou manatua lea o le taimi foi lea na sauni ai foi faatosina mo le. po o ai a malo a o ai a le malo mo le faiga palota. Ia, o le faamai, o le, o le, o le misela ua uma ona tea. Ia, a ta vaai atu foi i le faiga o ato e 83 ea pe 100 ea pe fia ea ato ia na fai e le vaega lea mo nai aiga o pepa kuisi, o mea faapena, ia o mea uma lava e faamalie ai le palota mo le tagata toatasi. A la lea ua tu mai nei le power, ia a lea e tauanau atu nai $50 po o se tai $100 e tufa mo le tagata toatasi i nai aiga i Samoa ma le mamalu o le atunuu ua tu i le fememea'i, ia ona o le faamai, ia ua le mafai. La ua uu tupe, ua maua le power lea na mananao ai, ia a la ua aiuu i le mamalu o le atunuu. Ia Samoa, faamasino outou pei ona saunoa ai Laauli i le tele o taimi. Faamasino outou i na mea sa faapele ai le tou palota, ia a lea ua tu le Samoa i le faaletonu. Taimi la lenei o le alofa moni ma le faamaoni, po o ai le taitai e moni le alofa, a o ai le taitai e alofa na o lau gutu ma le fia manao e tu i le power, ia na ua outou silasila, ia faamasino lava outou, ae ataatanoa i le agaga faaaloalo matou te faafetai atu lava i lau Afioga i le tatou mafutaga foi i lenei taeao. E le uma lava le agaga fiafia, agaga faafetai e le selu atu foi, masani lava le tupu i aga faatupu, le tamalii foi i le faatamalii. Faafetai i lou faatamalii, o lou saunoaga, o lou siufofoga, ia e tamalii uma lava i lau au ia faalogologo atu faapena le mamalu o le atunuu. Agalelei le Atua, tiute ma faiva o lenei aso o totoe, faamanuia foi le Atua i le tina po o le faletua ma le nofo a alo. Tatou toe feiloai i le aso, i le aso, le aso Sa, tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia a lenei taimi, ia avatu ia le avanoa e te faatofa mai ma le mamalu o le atunuu, i ai foi se isi mea e te fia saunoa i ai, ia o lo o i ai lou avanoa lau Afioga i le ataatanoa o le Telesa. O lo o alofa atu foi, momoli atu alofaaga o le autusitusi i luga o api o foliga i lau Afioga. Ai lava. Ia, malo faafetai Aeanuuu i lenei foi taeao. Ia, e faafetai atu i lenei taeao, faafetai i le tatou polokalame, faafetai mo le taimi faaavanoaina mai mo matou foi i Samoa nei, ia aua foi le tatou fesootaiga ma le tatou polokalame i lenei taeao. Avatu le faamalo ma le faafetai ia i le tapuaiga a nai o tatou matua matutua, a o le matou tatalo ia faapena pea ona alofagia pea e le Atua ia o lo outou nonofo ai foi i na atunuu, ia maua pea ia le agalelei ma le alofa o le Atua, ia aua foi ia le tausiga o aiga, ia o nuu, ia o tulaga uma lava faapena i le soifuaga, ia faapea ona maua pea le alofa ma le agalelei o le Atua, maua le fautua, ia le fautuaina o aiga, ae le gata i lea o alo ma fanau, ina ia tulai mai pea i le tulaga ia sa faataatia mai e outou matua. Ia, o le matou tatalo foi i lenei aso, faapena ona alofagia e le Atua ia le au faafofoga uma a le tatou atunuu, e le gata o Niu Sila, Ausetalia, o Amerika, Amerika Samoa ma so o se vaega o le lalolagi o lo o e maua mai ai le polokalame, ia manuia teleina ia le faagasologa o lenei vaiaso, ia oo atu i le faaiuga o le vaiaso, ia ona tatou toe feiloai ai foi lea i le po o le aso, i le Aso Sa, ia i luga foi o le tatou polokalame o le Maota o Viiga. Ia, e faafetai atu i lau Afioga Toleafoa i lenei taeao, ia aemaise foi lau susuga Aeanuuu mo le tatou fesootaiga i lenei taeao. Ia, faafetai lava, malo. Ia, faapena foi sa matou faamatalaga i le susuga ia Mike, ia malo foi le tautua Mike. Malo lava i lenei itula o le taeao. Ia, ae tatou faia faapea pei ona e saunoa Aeanuuu, ia faamanuia pea le Atua i fuafuaga faia o lenei foi aso Tofi, ia oo atu i le aso a taeao i le aso Faraile, ia mo le faaiuga o le vaiaso, ia ona tatou toe feiloai ai lea i se taimi o i luma. Ae tatou faia faapena, tatou feiloai i le afiafi o le Aso Sa o le vaiaso o i luma, ia ae faasoifua ia le mamalu ma le paia tele o le tatou atunuu i lenei taeao. Faasoifua. Soifua ia Atanoa. Ia, Toleafoa. I. Faafetai lava Ainuu, ia lea te tilotilo foi i le matou vasega, ia malo lava le faatasi mai, ia malo foi le Finale, ia, ua te iloa tusitusiga, tusitusiga lea a Alofipo, Siamoa, Pelua, pepesi le faamai ae fai mai Laauli e toaga e inu le fiu ma le tipolo. O le matua le alofa o ia koe ngā saunoaga faapenei. Ioe, e maimau la pe ana faapea mai, ah, pepesi le faamai ia, fai mai Laauli, lea la tufa atu le tokai $100, ah. Ia aua ua matogia o folafolaga uma mea uma nei Ainuu, ah. A faapea la le taimi tonu lava la lea e faaali mai ai le sao o nei mea, ia, e, lea ua pesi le faamai o le a tufa, ia nei fai mai toaga e inu le tipolo ma le, le a ma le isi mea? Toaga e inu le, toaga e inu le fiu, a vai? Ia o le fiu, e le inu se fiu. O le fiu e taumafa. Ioe, seivagana la ua tuitui le fiu ia maliu. Ese o la e sao Laauli e i ai foi le fiu ma le kipolo. Ae ou te fai atu la, e le o manao le atunuu i ni fiu ma ni kipolo, o la e manao i tai $100. O le, o lea la ke, o ke taumafai foi le tau faauiga atu i le faafofogaaga foi a le mamalu o le atunuu, a, i lau susuga Laauli, e le o manao le atunuu, e le o se atunuu inu fiu po o se atunuu kipolo le tatou, o le atunuu o tatou, o lo o manaomia le fesoasoani i le itu tau seleni, e pei o le faasaoga lena. Lea la e mafua ai ona tusi mai Alofipo ma ou aka atu ai, ona o la e sao lelei le faasoa mai o le tama. Ia, fai mai ia, malo lava talatalanoa mo tala fou, ia, mai ia Lilo, a Faletoi Faletoi, ia, malo Alofipo, ua oo a tufa i ngā tupe, ia, tufa loa fiu ma kipolo. Leaga lea ua, ua afio atu a talanoa a le mea e tatau ona fai, a, a fai loa lena, ia fai loa tatou malo tufa mai loa ni kipolo ma ni fiu, a, ioe, pe a faapea lava ua, ua gaugau o le mea lena e whina le, e faamama avega mo le atunuu, o kipolo ma mea o fiu, sorry, ta te ofo ka ita nei taitai ma le fai mai o nei saunoaga faapenei o lea e luga lalo le atunuu i le le mautonu i lenei taimi. Ia toe sau ma kipolo, sau ma fiu ua atili le mautonu ai le atunuu. Ia e sao ai loa nai toeaiina o le matou vasega, tufa mai loa kipolo. Tufa mai loa kipolo ma fiu pe a faapea o pau na mea tou te mafai ona fai. Afai o le tou faigamalo, o le faigamalo na o le pau na mea e mafai ona tou afiga le fai, ia lea ua iloa atu foi i le mamalu o le atunuu, na o kipolo lava ma fiu mea e iloa e lenei faigamalo. E manaomia ni tupe. Manaomia se faigamalo e tulai mai e tufa mai nai seleni aua le faamama-avega a le atunuu. Ia, a o matou vasega ia Telesia, Fuaivaa, Heni Atunaavaia, ia, o lo o ese le manaia o lagona, ia, lea la faamau uma i luga o le tatou upega tafailagi o outou tusitusiga, a oo i aso, mai ni aso, ia, mai nai a tatou fanau matamata i tatou tusitusiga. O nisi o latou e tusitusi mai pe a uma le tatou polokalame, ia na tou te iloa e aveese uma e Toleafoa outou tusitusiga. Aisea? A ua vaai atu lava Toleafoa e le manuia, leaga lea tou te faatalitali se i uma le polokalame ona tou tusi mai laia lea. Ia o le taimi lea na e agavaa ai Toleafoa e aveese, aua e le manaomia e aumai tou fanau tilotilo mai i tou palauvale ma tou tulaga faapena, ou te le manao la e tupu le mea lena. Te manao na o mea lelei lava e tuu i totonu o le tatou polokalame, leaga e o aso mai aso mai nai fanau matamata i ai. Ia, faafetai lava Ainuu. Malo faafetai. Ia, o lea foi fai mai ia le matou ia au tusitusi. Ia, fai mai Lilian, tufa mai tupe e faatau ai fiu ma kipolo. Ia, sao la na, tufa mai tupe. Ia, faapena foi faavae o le saolotoga, tufa mai tupe e faatau ai fiu ma tipolo. Ia, malo lava, faafetai tele lava i le au tusitusi i luga o api o foliga, faafetai i le tou tusi faaaloalo. Ia, e i ai foi nai isi nai isi tamai magu na e le faaaloalo i luga o le api o foliga, ia lea ua uma ona aveese. O lea foi la ou te tilotilo atu ai i tama o le matou nuu lea e igoa ia Solomona Sasita, ia vaai oe, alu i se fale ese gale e sulu i ai lou ulu pe a e le iloa se paupau. Ua e ke sau fua, tulou lava le mamalu o le atunuu, ua e ke sau fua i luga o le polokalame, e le manaomia oe i luga o se polokalame. A le vaai polokalame e ke fiafia i ai e ke faalogologo ai, e ke sau fua i i, e ke tautala fua oe ia e le alu oe e fai le tou aiga, a tiga ae le tou aiga e ke tautala fua i i, a ua le alu oe ia e fai sau mea aoga i le tou aiga. Ua le fia poto. Ia o lea o le a poloka oe. Ia ae le mamalu o le atunuu, ia malo faafetai tele lava i le mafuta mai. Faafetai foi le faamalie foi i le ape o foliga, ia ona o le tou fesoasoani foi i le tatou polokalame i lenei aso. Ia, mo mea o maile ia a le matou nuu lea ua amata ona omai i luga i i, ia, O le mea tonu lava lena na ala ai ona fai le tala lea. Ae ou te musu la ou te tautala i tala ia leaga ou te alofa i le mamalu o le matou nuu. Ia ae a fai atu lava e le iloa faaaloalo, ia na o le poloka atu lava, ia ma vaai se fale uila e tulou lava Samoa e sulu i ai tou ulu sa ma tou tautala mai ai. Ia ae mo le mamalu o Samoa, ia o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Afai foi ua sala se gagana, ia sala i vala e pei o lea tala. Faamoemoe i la outou fa faatupu, la outou fa faale-Atua, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ae tatou feiloai i le tatou polokalame i le aso Toonai, pe a pule alofa le Atua e momoli ai lou soifua, ia aemaise foi le tatou polokalame i le aso Sa, ia o le aso lena o le a laulauina ai tatou solo, ia ma tufa ai loa foi tatou faailoga mo le eseta e pei ona i ai le faaiuga o le tatou polokalame. Ia ae o le tala lena, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.